Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu VII istungjärgu 13. töönädala teisipäevast istungit. Kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes on üle anda eelnõusid arupärimisi. Palun, Vladimir Velman! Tänan ja juhataja, lugupeetud kolleegid! Väliskomisjon algatab eelnõu Riigikogu otsuse NATO parlamentaarse assamblee Eesti delegatsiooni moodustamiseks. Väliskomisjon toetas oma 5. mai istungil Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni esitatud ettepanekud nimetada delegatsiooni juhiks Marianne Mikko. Väliskomisjoni ettepanek Riigikogu juhatusele on määrata eelnõule muudatusele ettepanekute esitamise tähtajaks reede 9. mai kell 16.00. Palun Riigikogu kõnetooli Rait Maruste. Austatud juhataja, head kolleegid! Põhiseaduskomisjonil on hea meel anda sisse eelnõu õiguskantsleri seaduse täiendamise kohta. Eelnõuga täiendatakse õiguskantsleri seadust ning nähakse selles ette õiguskantsleri selge sõnaline ülesanne teostada järelevalvet isikute põhiõiguste ja vabaduste järgimise üle, täidesaatva riigivõimu asutuste poolt varjatult isikuandmete ja nendega seonduvad teabe kogumise, töötlemise, kasutamise ja järelevalve korralduse üle. Õiguskantsleri seadus kehtiv regulatsioon ei sätesta sõna selgelt õiguskantsleri järelevalve pädevust, jälitus ja julgeoleku teabe varjatud töötlemise seal hulgas isiku andmete varjatud töötlemise üle. Eelnõus sätestatud järelevalve pädevust tuleb mõista kui õiguskantsleri ombudsmani järelevalve pädevuse täpsustust. Eelnõu tagab seaduse vastuvõtmisel teabe varjatud töötlemise üle teostatava järelevalve suurema õigusselguse, neutraalsuse ning professionaalsuse ja aitab sellega kaasa isikute põhiõiguste ja vabaduste paremale tagamisele täitevõimu tegevuses. Tänan! Palun Riigikogu kõnetooli Ken-Marti Vaher. Head ametikaaslased, saalis on natuke liiga suur lärm, ma palun vaiksemalt. Aitäh! Austatud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed! Isamaa ja Respublika fraktsioon algatab Riigikogu otsuse Sisekaitseakadeemia viimisest Ida-Viru maakonda. Teeme ettepaneku Vabariigi valitsusele määrata siis Sisekaitseakadeemia uueks asukohaks Ida-Virumaa, rajada sinna siis käimas oleva Euroopa Liidu eelarveperioodi jooksul uus Sisekaitseakadeemia õppehoone. IRL-i fraktsiooni seisukohalt on see oluline julgeoleku poliitiline ja ka regionaalpoliitiline samm. Me oleme eelmise valitsuskoalitsiooni poolt seda sammu arutanud päris mitmel korral. Läbi on viidud hulk analüüse. Kõige viimane tähtaeg on määratud 2014. aasta teise kvartali lõpuks, et esitada valitsusele siis täiendatud materjalid Sisekaitseakadeemia Ida-Virumaale üleviimise kohta. IRL-i fraktsiooni seisukohalt on see üks selgemaid ja reaalsemaid samme selleks, et Ida-Virumaale viia rohkem kohale Eesti riiki. Meil on olemas sarnased head sammud 2013. aastast, kui sinna viidi siis Justiitsministeeriumi vanglate osakond, mis asub siis Jõhvis. 2008. aastal rajati ka kompleksne Viru vangla ja eelarve poliitiliselt on ka arvestatud Euroopa Liidu finantsperspektiivis ressursse selleks, et võimaldada siis Sisekaitseakadeemia koondada kokku ühte kohta. Meie hinnangul peaks olema Ida-Virumaa ja me loodame, et parlament seda otsuse eelnõu ka tervikuna toetab. Aitäh! Palun Riigikogu kõnetooli Margus Hanson. Lugupeetud eesistuja ja head kolleegid! Väliskomisjon arutas oma 5. mai istungil Euroopa Nõukogu parlamentaarse assamblee delegatsiooni küsimust,
kuna Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsioon on esitanud ettepaneku selle koosseisu muutmiseks ja nimelt alljärgnevalt. Tulenevalt valitsuskoalitsiooni muutusest on Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepanek nimetada delegatsiooni asendusliige Indrek Saar delegatsiooni juhiks ja senine liige ja juht Liisa Liiba-Kosta jääks sel juhul delegatsiooni asendusliikme kohale. Aitäh. Täienduseks ma võiksin öelda veel seda ja peaksingi ütlema, et väliskomisjon on teinud ettepaneku Riigikogu juhatusele määrata eelnõune muudatusettepanekute esitamise tähtajaks reede 9. mai kell 16:00. Aitäh. Head ametikaaslased, on Riigikogu juhatus nimel vastu võtnud 4 eelnõu ning vastavalt meie kodu- ja töökorra seadusele otsustab Riigikogu juhatus nende edasise menetlemise. Nüüd viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohal registreerus 81 Riigikogu liiget, puudub 20. Ja alustame nüüd oma tänase päevakorra menetlemisega. Esimeseks päevakorrapunktiks on Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni algatatud kodakondsuse seaduse paragraaf 29 muutmise seaduse eelnõu 588 esimene lugemine. Ja ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Jaak Allik, palun. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid. Kõnealuse seaduseelnõu eesmärgiks on võimaldada neile isikutele, kes omavad lisaks Eesti kodakondsusele ka muu riigi kodakondsust, säilitada Eesti kodakondsus, kui muu riigi kodakondsusest loobumine on võimatu, ohtlik või ebamõistlikult keeruline. Vastavalt kodakondsuse seaduse paragraaf 1 lõikele 2 ei tohi Eesti kodanik olla samal ajal muu riigi kodakondsuses. Juhul, kui isik on Eesti kodanikuna astunud muu riigi kodakondsusse ning ei ole eelnevalt Eesti kodakondsusest loobunud, siis alustab Politsei- ja piirivalveamet vastavalt kodakondsusseaduse paragraaf 29 Eesti kodakondsuse kaotanuks lugemise menetlust. Ja ettekandja, ma vabandan teie ees, head ametikaaslased, meie istung kestab juba 7 minutit ja 55 sekundit ja ikka on saalis väga suur lärm. Igast reast tuleb keegi, sosistab, keegi räägib. Palun vaikust, palun austame ettekandjat, palun austame neid ametikaasi, kes soovivad seda kuulata. Ma väga tänan teid, aitäh! Politsei- ja piirivalveametil puudub selles küsimuses kaalutlusõigus. Haldusmenetluse käigus antakse isikule küll võimalus loobuda teatud aja jooksul muu riigi kodakondsusest ning säilitada seeläbi Eesti kodakondsus. Eelnõu eesmärgiks on anda Politsei- ja piirivalveametile kaalutlusõigus ning võimaldada isikult säilitada Eesti kodakondsus ka neil juhtudel, kui isikul ei ole võimalik täita ettekirjutust loobuda teise riigi kodakondsusest. Sotsiaaldemokraatlik Erakond andis kõnealuse eelnõu Riigikogu menetlusse 30. jaanuaril 2014 aastal, kohe pärast seda, kui Riigikogu oli 28. jaanuaril samasugus eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükkanud häälte vahekorraga 38-37. Mäletatavasti oli eelnõu esitamise ajendiks konkreetne juhtum Kohtla-Järvel elava 13-aastase neiu Kristiina Pruujevaga, kellelt naturalisatsiooniteel omandatud Eesti kodakondsust hakati tema tahte vastaselt ära võtma, kuna tema isa oli vahepeal astunud Vene Föderatsiooni kodanikuks ning võtnud ka lapsele Vene Föderatsiooni kodakondsuse. Vabalt eesti keelt rääkiv ning isegi Vabariigi presidendilt aukirja saanud tütarlaps soovis Vene kodakondsusest loobuda, kuid ilmnes tõsiasi, et Vene Föderatsiooni seadus võimaldab seda alaealise puhul vaid juhul, kui üks vanematest oleks mõne teise riigi kodanik. Parak on tütarlaps ema kodakondsuseta, millist juhust Vene kodakondsusseadus ei käsitle. Meid innustas eelnõu uuesti esitamisele tõsiasi, et Riigikogu otsus 28. jaanuarist tekitas avalikkuses laialdase pahameele ning vastavasisulist avaldustega esinesid ka Vabariigi president Toomas Hendrik Ilves ja toonane peaminister Andrus Ansip. Tsiteerin presidenti. Loodan, et meie riigimasin peatub enne, kui hakkab Kohtla-Järve 13-aastaselt tüdrukult ära võtma Eesti kodakondsust. Milles see tüdruk süüdi on? Palun ametnikelt inimlikkust ja mõistmist. Peaminister Ansip lausus Vikerraadios. Kui noor inimene on veendunud, et täiskasvanuks saades tahab ta olla kindlasti Eesti kodanik,
siis pelgalt seetõttu, et Vene kodakondsusest ei ole alaealistel võimalik loobuda, ei peaks meie jätma teda ilma Eesti kodakondsusest. Ma ei hakka täna peatuma Riigikogus 28. jaanuaril toimunud arutelul. Nii siis, kui ka Vabariigi valitsuse poolt 14. märtsil 2014 aastal siseminister Ken-Marti Vaheri allkirjaga antud negatiivses arvamuses, täna arutatava seaduseelnõu kohta taandub diskussioon küsimusele, kas kõnealuse eelnõuga muudetakse kodakondsusseaduse aluspõhimõtteid või mitte. Nagu aru võib saada, käib jutt topelt kodakondsuse keelust kui Eesti kodakondsuspoliitika aluspõhimõttest. Tahaksin rõhutada, et kõnealune eelnõu ei muuda kodakondsusseaduse paragraaf 1 lõiget 2, mis selle keelu sätestab, seega ei puuduta see Eesti kodakondsuse selliselt mõistetavat aluspõhimõtet. Jutt käib konkreetselt kodakondsuse seaduse paragraaf 29 täiendamisest, mis kõneleb Eesti kodakondsuse kaotamisest mõne muu riigi kodakondsuse vastuvõtmise või Eesti kodakondsusest loobumisega. Praeguse seaduse teksti kohaselt loetakse isik Vabariigi valitsuse volitatud valitsusasutuse poolt Eesti kodakondsuse kaotanuks mõne muu riigi kodakondsuse vastuvõtmise või Eesti kodakondsusest loobumisega mõne muu riigi kodakondsuse kasuks. Me soovime sellele seaduspunktile erandjuhu tekitamist, mille kohaselt ta ei rakenduks juhul, kui isik tõendab, et mõne muu riigi kodakondsusest loobumine on võimatu, ohtlik või ebamõistlikult keeruline. Selline erand annaks seega Politsei- ja Piirivalveametile seadusliku aluse kaalutlusõiguseks. Väide, et selline õigus avaks värava topelt kodakondsusega isikute massiliseks tekitamiseks, lisaks juba olemasolevale 100 000-le, on minu arvates Politsei- ja Piirivalveametit solvav. Tahaksin rõhutada, et Eesti on üks vähestest Euroopa riikidest, kus topelt kodakondsus on keelatud, kuid ka neis riikides, kus nii on, nähaks ette erandeid, mis kaitsevad lapsi ja perekondi. Näiteks on üks vaieldamatult rangamaid kodakondsuse seaduse Austrias, kuid ka seal võib teise riigi kodakondsusse säilitada, kui küsimus all on lapse heaolu või selleks on oluline era- või pereeluline põhjus. Konkreetse Kohtla-Järve neiu ja teiste demotaoliste puhul tähendaks lihtsalt praeguse tegeliku olukorra seadusliku pikendamist kuni alaealiste 18-aastaseks saamiseni, mil Vene Föderatsiooni kodakondsusest loobumine saaks nende jaoks võimalikuks ning seadusega ettenähtud erandi alus seega kaoks. Ma avaldan lootust, et Riigikogu enamusel on vahepeal olnud aega meie ettepanekusse ja selle taga olevaisse humaansisse kaalutustesse süüvida ning koostöös siseministeeriumiga on võimalik meie eelnõu põhimõtte peatselt ka seadusmuudatusena realiseerida. Aitäh! Tänan! Teil on ka vähemalt üks küsimus. Väino Linde, palun! Aitäh, hea istungi juhataja ja ettekandja! Kuulsin täna meediauudist selle eelnõu kohta, kuulsin ka sinu ettekannet selle eelnõu asjaolude kohta ja tean ka selle eelnõu menetlemist põhises komisjonis. Ja jutt on sellest, et see eelnõu käiks just nimelt alaealiste kohta ja on toodud ka vastav näide siin Kohtla-Järve alaealise tüdruku suhtes. Aga kui me selle eelnõu teksti vaatame, siis ei ole selle eelnõu teksti sõnakestki selle kohta, et see eelnõu käiks just nimelt alaealiste kohta, vaid see eelnõu, kui ta muutuks seaduseks, oleks märksa laiem ja käiks kõigi isikute kaasast kui täiskasvanute kohta. Et milles see niisugune sinu esinemise ja eelnõu teksti väga terav vastuolu? Aitäh! No aitäh küsimus, et võtta terav ei ole, sest eks ta käib ju selle võrra ka alaealiste kohta loomulikult, aga kuna me oleme teda kogu aeg käsitlenud mõnevõrra laiendanuna, sellepärast, et võib ette kujutada tõesti ka täiskasvanu puhul olukorda, kus inimene ei saa kodakondsusest loobuda. No võtame kas või kõige lihtsama näite, kui inimene on tulnud poliitilise pagulasena Eestisse ja ta saab siin ka pagulase staatuse, ta peaks kodakondsusest loobumiseks minema tagasi riiki, kus teda ähvardab vanglakaristus. Aga ma tahan öelda, et eelmine kord, kui seda arutati siin, seda seaduseelnõud kõne siin toolis ja minu mõelest ka vist Vabariigi valitsuse arvamuses on rõhutatud, et taolise juhtumeid ei ole esinenud, kus oleks tekkinud probleem sellest ohust, lihtsalt praktiliselt ole esinenud. Aga samal ajal me võime ette kujutada küll, et taolised olukorrad võivad olla võimalikult ja siis on imelik tulla uuesti seaduseelnõuga, mis selle 1-2-3 inimese kohta käib, aga ma ei näe sellest midagi kurja ja ma ei usu tõesti, et Politsei- ja Piirivalveamet ei suuda seda kaalutlusõigust rakendada. Rõhutan veel kord, et selle asja tõestamine, et ei ole võimalik, ei ole Politsei- ja Piirivalveameti pädevuses, ta võib seda kontrollida, aga tõestama peab ikkagi see isik, kes taotleb. Lauri Vahtre, palun. Tänan, lugupeetud ettekandja. Kas ma saan õigesti aru, et kui me selle seaduse nüüd vastu võtame, siis tekib olukord, kus on olemas legaalne võimalus omandada topelt kodakondsus, sest et koos toimes teie seletustega on minu arvates tegemist ju lühikese õpetusega, kuidas seda saavutada. Tuleb enne teisele asjaks saamist omandada naturalisatsiooni korras
Eesti kodakondsus ja siis lasta oma vanemate kaudu endal tekkida Vene kodakondsusel. Ja meie ütleme nüüd seadusega, et jah, nii võib, nii on õige ja midagi ei juhtu. Miks me seda teeme? Kõigepealt aitäh küsimuse eest. Kõigepealt ma juhin tähelepanu, et seda nii-öelda sünnikäigus või peale sündimist Eesti kodakondsuse saab omandada ainult sel juhul, kui mõlemad vanemad ei ole, kumbki vanematest ei ole Eesti kodakondsus, kui mõlemad on meie kõnejärgine hallipassi omanikud. Ja nüüd eeldada siis, et imikul tekib kohe nüüd huvitav plaan, kuidas seda Eesti kodakondsust saada ja pluss veel Vene kodakondsusega on muidugi üsna, me hindame seda imikut üle ja nüüd ka vanemaid, siin ka väga mitu operatsioone vaja ettevõtta, tähendab sel hetkel ta peab mitte olema Eesti kodakondsuses, siis ta peab võtma selle teise riigi kodakondsuse ja siis ta peab võtma lapsele selle ja lõpuks 18-aastaselt see asi, 18-aastaselt peab laps niikuinii sellest loobuma, ma ei näe, et nii keeruliste protseduuride jaoks tekib väga palju soovijaid ja ma arvan, et ka see konkreetne juhtum, millest me räägime, ei olnud ette nähtud nüüd, no ja kogu edasine käik ju tõestabki seda, et see ei olnud ette nähtud nii, et on mingi kavalusega 102 riigi kodakondsus, ilmselt see isa seda tõesti ei teadnud. Ja teistpidi, ütleme teiskasvanud puhul ma veel kord rõhutan, et sel juhul me küll arvame, et meie politsei- ja piirivalveamet on üldse ei ole teovõimeline, et ta ei suudanud tõesti need üksikud juhte välja selgitada, kus on see mingi kuritahtlik skeem ja kus on see tõesti objektiivne olukord. Aga mis puutub nüüd topelt kodakondsusse, siis ma juhin tähelepanu sellele, et siseministeeriumi andmeil on need isikuid maailmas 25 000 ja kui ma kuulsin härra Ansipi raadiointerviud Vikerraadiost, tema nimetas arvu 100 000, nii et need üksikud inimesed, kes nüüd siit nii tekkida, võiks seda probleemi oluliselt muuda. Paul-Erik Rumma, palun. Aitäh. No, kindlasti vastu oma tahtmist või enda teadmata keerulisse olukorda sattunud alaealise kaitsmine Eesti riigi poolt on õlis eesmärk nii ja kasuks nii riigile kui sellele kõnealusele isikule. Aga lihtsalt taustaks, mõned aastat tagasi oli mul rohkem tegemist kodakondsuspoliitikaga, kui ma rahvastikuministrina ka selle teemaga tegelesin. Ja siis oli mu kogemus see, et Vene Föderatsiooni ametiasutustelt oli väga keeruline kätte saada mingisugustki usutavat arvu selle kohta, kui palju on Eestis Vene Föderatsiooni kodanike või kui paljudel isikutel on Vene Föderatsiooni kodakondsus olemas Eestis. Kas see olukord on kuidagi moodi paranenud? Sest need arvud on puhtalt enam-vähem hinnangulised siia maal olnud, kui palju on hallipassi inimesi kodakondsuseta, kellel tõesti ei ole teist kodakondsust taskus ja kui palju on Vene Föderatsiooni kodanike. Aitäh küsimusest. Kuna ma ei ole spetsiaalselt selle probleemiga tegelenud, siis ma ei oska öelda, kas ta on paranenud või ei ole paranenud. Teistpidi ma näen ju küll Vene Föderatsiooni objektiivset huvi, et miks ta peaks seda nüüd nii väga seda need andmed Eesti Vabariigile üle andma, tal tema poolne huvi nagu puudub ja nagu see juhtum, nagu millest me konkreetselt seaduseelnõu alguse sai, eks see ema nii-öelda teadmatusest, kui lapsel oli Eesti pass olemas ja kui oleks see passi vahetamiseks, siis millegi pärast esitas ka selle Vene passi, aga kui palju neid sadu või inimesi on samas olukorras, kes ei esita seda Vene passi ja rahulikult jätkavad seda topelt kodakondsust, seda ma juba tõesti ei tea ka. Jaana Toom, palun. Ma tänan, härra esistuja ja ettekandja. Seaduse jõustumine on tagasiulatuv, ehk 1. aprillist 1995. Mida see siis praktikas tähendab? Kas need lapselt, kellelt juba võeti ära Eesti kodakondsus, saavad selle tagasi või? See on nüüd aitäh küsimusest väga spetsiifiline juriidiline küsimus. Ma kardan, et ma sellele täpselt vastata ei oska. Ma oskan neid seletada, miks ta on tagasiulatuvalt ühelt poolt nagu olen ma aru saanud, et kui inimesele kodanikule mingid hüvesid seadus juurde annab, siis seadus võib olla tagasulatav, kui talt need ära võetaks, siis ta ei või olla tagasulatav ja konkreetne probleem on tõesti lähtudes nüüd kast või selle tütarlaps olukorrast see fakt tuli avalikuseks enne seda, kui nüüd seadus meie tavaliste reeglite järgi võiks jõustuda, siis võiks hakata arutama just niipidi, et kas see temale ka kehtib või mitte. Kas selle järgi keegi saaks tagasi, vaad siin mina arvan, et ei saa, aga äkki te esitakste selle küsimuse, ma adresseerin ümber, ma ei saa, aga ära Maruste kaas ettekandjana oskab ehk juristina seda ka täpselt vastata, ma ei oska seda nii tõlgendada, minu mõelest ei saa sellegi tagasi, mis küll takkajärgi küll midagi on, või ennistada. Andrus Ansip, palun. Aitäh, hea juhataja,
austatud ettekandja! Ma olen endiselt seda meelt, et lapselt ei tohiks võtta ära Eesti Vabariigi kodakondsust tema tahte vastaselt. Aga ma ei saa aru sellest, miks teie poolt ettekantud eelnõu tegeleb ohtliku või ebamõistlikult keerulise kodakondsusest loobumise teemaga, kui meil on teada, et mitte ühtegi taolist juhtu elus ette tulnud ei ole, ja miks see eelnõu ei tegele umbes 100 000 väliseestlasega, kel kas on topeltkodakondsus või kes tahaks saada topeltkodakondsust, aga kelle puhul põhiseadus või seadus praegu välistab selle topeltkodakondsuse võimaluse. Et miks ta nende inimestega ei tegele? Aitäh, härra Ansip! Teie märkus on äärmiselt õige ja veel toredam on, kui me saaksime seda võtta ettepanekuna, aga paraku koalitsiooni läbirääkimistel me jõudsime, ei jõudnud päris üksmeelele selle küsimuse lahendamisel ja ma loodan, et aja ja ühiskonna arenedes me kindlasti jõuame ka selle ideeni, mille te praegu väga õigustatult välja käisite. Heidi Gagarov, palun. Aitäh, hea istungi juhataja. Hea ettekandja, oskate te öelda, mis on selle 13-aastase tüdrukuga, mis seisus ta praegu on? Aitäh! Kõigepealt ma ei tea, äkki ta on juba 14-aastane. Aeg on ju läinud, ma ei tea, millal ta sünnipäev on. Aga tõepoolest me uurisime, mis siis nüüd saanud on. Sellepärast, et oli ju siin vahepeal siseministeeriumist indikatsioonid, et noh, pigistame silma kinni ja las see asja areneb 4 aastat. Me saime järgmise suheldes tema emaga, järgmise teata seda seisust hetkel. Tähendab, neile lubati perekonnale juuni lõpuni senist olukorda, aga edasi, kas ema peab tegema eesti keel eksami või võetakse seda kodakondsus ära. Ema ütles, et ta ei suuda praegu veel eksamit teha. Ja see ongi nüüd natuke imelik tõesti, kui nüüd mõelda, tähendab tütarlaps, kellel on Eesti kodakondsus, kes räägib vabalt eesti keelt, kes tahab säilitada Eesti kodakondsust. Temat me peaksime ära võtma ja ema, kellel Eesti kodakondsust ei ole, kes seni ei ole aktiivselt seda ka ju soovinud saada, noh, mitmesuguste keeleliste raskuste tõttu selles piirkonnas, teda me nüüd nagu kasvatame Eesti kodanikuks. Noh, ma ei taha öelda, et ma tahate vastaselt, aga ikkagi oleme perekonna seadnud teatud mõttes sundvaliku. Urmas Reinsalu, palun. Aitäh! Küsimus puudutab seda, et praegu viidatud inimese juhtum, millele te ka siin ettekandes rääkisite, ei ole ju tegelikult see õigussuhe, mida te praegu selle eelnõuga reguleerite. Te olete sellest suurepäraselt teadlik. Teie ettepanek on selgelt see, et naturaliseeritud kodanikele topeltkodakondsuse lubatavus kehtestada, kui isik tõendab, et mõne muu riigi kodakondsusest loobumine on võimatu ohtlik või ebamõistlik punkt, mis tähendab seda, et kui tuhanded naturaliseeritud Eesti kodanikud võtaksid mingi muu, kas või Vene Föderatsiooni kodakondsuse ja Vene Föderatsioon oma õiguskorras neile ebamõistlikuse kriteerium ette asetab, siis Eesti kodakondsuspoliitika peab taanduma. Minu hinnangul on see kodakondsuspoliitika põhimõtetest loobumine, nende muutmine, samm eesrindlikus suunas, nagu te siin hellitlevalt seda nimetasite. Öelge ära, mis on tegelik motiiv selle seaduse puhul, sest konkreetselt õigussuhet see tegelikult ju ei reguleeri, nagu on ka valitsusinnana. Aitäh! Aitäh! No mis on tegelik motiiv selle seaduse puhul, sellest ma esitsin ettekande loomulikult. Seda on siin ka kirjas nüüd teie poolt ja praegu Vene Föderatsiooni kodakondsusseaduse põhjal täiskasvanud inimesed saavad loobuda ja seetõttu nad ei ole selle seadusregulatsiooni objekt. Kui nüüd Vene Föderatsioon jälle mõtleks midagi eriti huvitavat välja, et nagu Eesti Vabariiki, ma ei tea, kiusata või õnnestada ja muudaks oma kodakondsusseadus selliseks, et seda üldse ei saa loobuda, kuigi ma ei kujuta ette ühe riigi kodakondsusseadust, mis üldse keelab, et tema riigi kodakondsust loobuda ei saa, sellist seadust, mis maailmas ei ole. Aga kui nüüd toimuks mingi selline muutuseks, me võime siis tulla tagasi oma seadust selle järgi reguleerida, aga praegu sellist konkreetselt Vene Föderatsiooni, siis on seal väga selgelt öeldud, et 18 aastat täiskasvanud inimene võib loobuda kodakondsust. Ja see ei ole siis selle seaduse regulatsiooni objekt. Ken-Marti Vaher, palun. Aitäh, härra juhataja. Hea ettekandja, te panete jätkuvalt jahmutama oma selgitustega nii selle eelnõu kui üldse Eesti kodakondsuspoliitika kohta. Oma üle-eelmises vastuses
viitasite teatud irooniaga, et Eesti Vabariik on hakanud suunama määratlemata kodakondsusega isikud, kelleks on siis selle Kohtla-Järve tüdruku ema, omandama Eesti kodakondsust. Mulle tunduks, et see peaks olema meie kodakondsuspoliitika üks siht, et tõesti need isikud, kellel ei ole kodakondsust, kelle, kes on nii-öelda hallipassi omanikud, peaksid tegema samme ja Eesti riik saaks aidata neile kaasa, et Eesti kodakondsust omandada. Kas te peate seda, kas ma tõesti sain õigesti teist aru, et te peate seda kummaliseks, et Eesti Vabariik on arutanud Kohtla-Järve tüdruku emaga, kuidas omandada Eesti kodakondsust, on pakkunud võimalust eesti keelt omandada, või ma sain teie iroonilisest vastusest valesti aru? Jah, te saite minu iroonilisest vastusest valesti aru, ma lihtsalt kindlasti, see on väga positiivne, et Eesti Vabariik motiveerib, leiab erinevaid motivatsioone mitte kodakondsetele Eesti kodakondsuse omandamiseks, kuid ma ei kujuta ette, et see motivatsioon võiks olla selline, et kui sa juuni lõpuni eksamit ära ei tee, siis me võtame sinu tütelt kodakondsus ära. Ma ei ütleks, et see oleks kõige positiivsem motivatsioon taolisel puhul käitumisel. Eldar Efendijev, palun. Aitäh, härra eesistuja, austatud ettekandja. Mina küll ei saanud aru. Punkt 2, paragrafis 2 tagasi üllatavalt situatsioonist, et miks pärast teil on ette nähtud rakendusaeg 1. aprill 1995. Sest mul on selline spekulatiivne küsimus, miks pärast mitte 1993 või 2000. Aitäh. Võib-olla oma eksin, kuid tähendab, minu mõelest on see praeguse kodakondsuseaduse kehtivuse aeg. Ma olen sellest nii aru saanud. Kui ma olen valesti aru saanud, siis ma vabandan, aga minu mõelest see tähendab seda. Siin ma näeks nagu ainsat loogikat selles. Aga kui siin on midagi valesti, siis me oleme muidugi teise lugemise ajal vaheajal ta ära parandada. Paul-Erik Rummo, palun. Aitäh. Jah, sama küsimus jätkuvalt, mida härra Efendijev praegu esitas. Et kui te Jaana Toomile vastates ütlesite, et teie meelest seda tagasiulatuvust tegelikult nagu rakendama ei hakata või saada millegi pärast rakendada, tähendab, et isikud, kes alates praeguse kodakondsuseaduse praeguse versiooni vastu võtmises 1995. aasta 1. aprillil, et on saanud sellisel alusel Eesti kodakondsuse, et neilt ei saa seda siis tagasiulatuvalt, või nende antakse tagasiulatuvalt siis nagu tagasi, kui ta on selle vahepeal kaotanud. Aga samas te ütlete, et ega seda ikka teha ei saa või ei kavatseta. Ma ei saa aru, mida see tagasiulatuvus sellisel juhul üldse tähendab selles seaduseelnõus. No aga kõigepealt, kui me räägime konkreetselt lastest, siis on nad ammu täiskasvanuks saanud ja üldse puudub nagu alus. Aga ma veel kord ütlen, et mina sain aru põhimõtte just sellel tagasiulatuval jõul just selles mõttes, et tema tavalisel korral kehtima panekuks võib tekkida küsimus, kas see käib ka ütleme nende inimeste kohta, kelle puhul see praegu menetluses on. Me tahaksime siiski, et see käiks ka nende kohta, kelle puhul see probleem hetkel kerkinud on. Aga ma ei usu, et keegi hakkab vaatama 96. või 99. aastast mingid üksik juttume. Urmas Reinsalu, palun. Aitäh. Kas ma sain õieti aru vastusest minu küsimusele, et juhul kui Vene Föderatsioon oma kodakondsusnõudeid muudab ka nii-öelda keerulisemaks naturaliseeritud Eesti kodanikele, mis tooks kaasa loobumist, siis tegelikult see samm praegune eelnõu oleks ka selline alus, et järgneva eelnõuga samuti siis allutada Eesti kodakondsusõigus Vene Föderatsiooni kodakondsusõigusele. Ehk teisi sõnu, kui Vene Föderatsioon oma kodakondsusõigust muudab, siis peame ka meie naturaliseeritud kodanike osas seda mugavamaks muutma. Et minu küsimus on selles, et seda kaks paragrafi koos mõjus, siin ei ole mingisugust keerutamist, on väga ühesed. 95. aastast saati me selgelt juhul, kui isik nii-öelda ütleb, et on keeruline, ebamõistlik, tal oli Vene Föderatsiooni kodakondsust loobuda, siis me selle 95. aastast saati faktilise naturaliseeritud kodanike topelt kodakondsuse legaliseerime. Kas see on see tegelik kavatsus? Aitäh. Ei, see ei ole see tegelik kavatsus. Peale selle nüüd räägiti mingitest inimestest, kellel on siis 20 aastat või 15 aastat olnud topelt kodakondsus juba. Ja need võiksid siis nüüd hakata nagu sellel teel, kuigi ei saa ju sellel teel, sest et Vene Föderatsiooni kodakondsust veel kord, ma ütlen, saab loobuda. Ja ma ei räägiks siin üldse, et tingmata Vene Föderatsioonist maailmas on vist kuskil 200 riigi ümber, igal ühel omad kodakondsuseadused, aga ma arvan, et üldse, et seadusruum ja seadused igas riigis on selleks, et
see ei ole igavene, see ei ole raiutud, need ei ole 10 käsku, mis on piiblis kirjas, vaid iga riik peaks kohandama seaduseid vastavalt sellele, milline on teda ümbritsev olukord. Ka kodakondsusseadust, kui me näeme, et millegi pärast üks või teine punkt on Eesti riigile kahjulik või ei tööta, siis tuleks need punktid ümber vaadata vastavalt konkreetsele olukorrale, aga mitte prognoosida võimalusi, mis siis võib juhtuda, kui üks või teine riik nii teeb. Iga riik võib veel midagi teha, mis mõne meie seaduse puhul nagu tekitab Eestile halva olukorra ja seda on loomulik, et Eesti muudab oma seadust vastavalt sellele, et see meile sobib ja see ei tähenda seda, et me allutame oma seadused kellegi teise õigusruumi. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Ka mina olen oma kolleeg Väino Lindega sarnaselt veidi hämmingus selle üle, et eelnõu tekst ei räägi mitte silpigi alaealistest. Seletuskiri, mille sa ette lugesid ja kus sa muuses ka tsiteerisid Toomas Enne Kilvest ja Andrus Ansipit, kogu see jutt käis alaealistele tehtava ülekohtu kõrvaldamisest. Et milles selline vastuolu, et see on minu mõelest natukene mage stiil sedasi tulla esitama eelnõud ja seletuskirja, mis on omavahel selges vastuolus. Aga mu küsimus on tegelikult see, et Andrus Ansip püsis siin ja vastuses talle ma sain aru, et sotsiaaldemokraadid on valmis diskuteerima ja eelnõud algatama, mis tegelikult käsitleks just sünnijärgse Eesti kodakondsuse seaduse vastuolu praeguse põhiseadusega, kus põhiseadus keelab Eesti sünnijärgset kodakondsust ära võtta, aga kodakondsusseadus keelab topelt kodakondsust omamast. Ja see siis puudutaks paljusid väliseestlasi. Aitäh! Jah, tähendab esiteks nüüd teie küsimuse esimene pool. Ma veelkord ütlen, et ka alaealine on isik. Selles mõttes ta ei ole vastuolus. Ta käib ka nende kohta ja praegune eelnõudeks tõesti laiendaks seda ka nende juhtumite puhul kohta, kui tekib tõesti tõestus, et ka täiskasvanu ei saa loobuda kodakondsusest. Ma veelkord ütlen, Vene Föderatsiooni see punkt üldse ei puuduta praegu. Aga nüüd see teie küsimuse teine pool, siis jah, sotsiaaldemokraadid on kindlasti valmis seda diskussiooni algatama ja arutama selle küsimuse üle, sest vastuolu nende kahe punkti vahel on ju ammu selge ja nende isikute arv, kellel on topeltkodakondsus, üha laieneb. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandjad. Kolleeg Lauri Vahtrele vastates te irooniliselt märkisite, et te ei usu, et imikul tekkis kiusatus kodakondsusega mängida. Küsimus ei olnud mõeldud imiku, vaid eelkõige ikkagi vanemate ja Vene Föderatsiooni poliitika kohta. Ma küsin teie käest siis nüüd selle eelnõu ja muudatuse kontekstis, et me väga hästi teame, Vene Föderatsioon jagas Krimmis massiliselt Vene kodakondsust Krimmi elanikele. Juhul, kui ta samasuguse sammu otsustab astuda ka siin Eestis, kas see on võimalus tekitada Eestis tuhandeid topelt kodakondsusega isikuid? Aitäh! Aitäh, esiteks ma ei pea õigeks ka siin saalis tõmbama paraleele Eesti ja Krimmi olukorra vahel ja ma arvan, et mingit paraleele siin tõmmata ei ole sobiv. Teiseks, kui me ikka vaatame praktikat, siis neid topeltkodakondsusega isikuid sellisel kujul võib tekkida ju ja tekib kogu aeg ja sellest me ei tea midagi. Tähendab, siin on siiski see juhtum, kui inimene on selle topeltkodakondsuse avanud. Ja siis meil tekib, ühesõnaga me vähemalt seaduskuulekate inimestele tekitame võrdsuse nende inimestele, kes seaduskuulekad ei ole praegu. Ma arvan, et see on ka omaette väärtus, aga siiski nii keerukad skeemi olukorras, kus inime võib rahulikult ja nagu siin Paul-Erik Rummo küsimusest ka nähtus, Eesti riigikorganid ei saa ka sellest teada, et tal on topeltkodakondsus, seda omale tekitada siis kasutada keerulisi skeeme, ma ei näe mingit vajadust, tähendab põhimõtteliselt Vene kodakondsus omandamine on ju ka praegu Eestis elavatel mittekodakondsetel suhteliselt lihtne. Jaana Toom, palun. Ma tänan, härra eesistuja, austatud ettekandja. Kas oskate öelda, miks te ei arvestanud seda Keskerakonna ettepanekut, millega me oleme siin juba vist 2 korda välja tulnud, et lülitada selle eelnõu projekti sisse nii-öelda ka need lapsed, kellel üks vanem on Vene kodanik ja teine on halli passiga, sest sisuliselt olukord on ju sama. Aitäh. Aitäh. Ma arvan, et ma lihtsalt sama väljendanud oma isikliku arvamust. Ma arvan, et siis diskussioon siin saalis oleks läinud veel pikemaks ja selle eelnõu vastuvõtmine ka selle eelnõu vastuvõtmine oleks muutunud selle võrra kahtlasemaks. Lembit Kaljuve, palun.
Aitäh, härra juhataja! Hea ettekandja! Ka minu peres on kaks lastelast, kes on topelt kodakondsusega sünnipäraselt. Pühapäeva õhtul astusime prooga nende juurest läbi ja 13-aastane Toomas küsis, et miks Eestis selline seadus on, et ta peab kas ema või isa kodakondsusest loobuma. Ma ütlesin, et me hakkame seda asja arutama, et ma usun ja loodan, et sa ei pea isa ega ema kodakondsusest loobuma, ega sinu õdega mitte. Mis sina arvad, kas juhtub nii või? Kas ma ütlesin õieti? Hea kolleeg Kaljuväe, esiteks ma loodan, et sa ütlesid õieti, ma loodan, et juhtub nii, ja kui sa peaksid sellise seaduse eelnõu esitama, siis ma võin kinnitada, et selle, et sotsiaaldemokraatlikus fraktsioonis kindlasti selle seaduse eelnõu pooldajad. Indrek Saar, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja. Hea ettekandja, kas sa selgitad, mulle kui põhiseaduskomisjoni liikmele ei aru saamatuks Jaana Toomi küsimus, et miks ei arvestatud Keskerakonna ettepanekuga? Ma ei ole põhiseaduskomisjonis selle ettepaneku kokku puutunud, kas sa selgitaksid, mis vormis see on tehtud? Kui ma mäletan, siis ja Jaana Toom vist ka vihjas, et Keskerakond on esitanud vastava seaduseelnõu vist. Mitte selle eelnõu puhul parandus, aga Riigikogu vist on menetlenud seda eelnõud, millele Jaana Toom vihjas. Andrus Ansip, palun. Aitäh, hea eesistuja, austatud ettekandja. Eestis on sadu ja tuhandeid perekondi, kus ühel vanemal on Eesti Vabariigi kodakondsus, teisel vanemal on mõne teise riigi kodakondsus. Emal on Eesti kodakondsus, isal Ühendkuningriigi kodakondsus. Lapsel on topelt kodakondsus. Ma usun, et kõik need inimesed praegu ootavad seda, et Riigikogu tegeleks just nimelt nende inimeste probleemidega. Et nad ei peaks täiskasvanuks saades loobuma ühest kodakondsusest, emmast kummast, kas Eesti Vabariigi kodakondsusest või Ühendkuningriigi kodakondsusest, kas Eesti Vabariigi kodakondsusest või Soome Vabariigi kodakondsusest. Miks ikkagi see eelnõu tegeleb isikutega, kellel on ohtlik või ebamõistlik keeruline loobuda teise riigi kodakondsusest, kellest missugused juhtumeid Eesti Vabariigi ajalus pole olnud. Ja küsija, teie aeg. Ja miks ta ei tegele nende tuhandete inimestega, kellel on tõeliselt probleemid? Veel kord aitäh, härra Ansipe, tõepoolest. Loen ma kodakondsuse seadusest, et 18 aasta saamisel selline inimene, nagu ka härra Kaljuväe rääkis, tema sugulased peavad 3 aasta jooksul loobuma Eesti kodakondsusest või siis selle riigi kodakondsusest ja me tõesti teame, et need isikuid tekib kogu aeg juurde. Ja see eelnõu püüab lahendada kiiresti konkreetseid olukordi, mis on Eesti Vabariigis. Selle eelnõu on kitsam ja lihtsalt kui te ühineksite kolleeg Kaljuveega esitaksite sellise eelnõu tekstis, ma veel kord ütlen, et me kindlasti seda eelnõu toetaksime. Ja ma ka väga tahaksin, nagu teiegi, et taoline eelnõu joob juba selle Riigikogu koosseisu ja Riigikogu menetlusse, aga ma kardan, et siis meie head kolleegid IRL-ist, kes praegu ju üsna teravalt käsitsid isegi seda üksikjuhtumit, millest siin juttu on, diskussioon parlamendisaalis muutub üsna elavaks sel juhul. Jaak Aaviksoo, palun. Aitäh. IRL kindlasti ei käsitle seda alaealisega seotud üksikjuhtumit niisuguses võtmes, nagu teie seda näete. See probleem tuleks lahendada ja kui see eelnõu aitaks seda konkreetset probleemi lahendada, siis oleks seda võimalik ka toetada. Küll aga ei jäänud mulle tähelepanuta, et antud eelnõu on antud sisse strateegilise kavatsusega tõepoolest topelt kodakondsus sätestada tulevikus võimalikult laiapõhjaliselt ja antud konkreetne eelnõu kontsentreerub nende riikide topelt kodakondsetele, kus kodakondsusest loobumine on raskendatud. Pole kerge või pole keeruline ära aimata, missugusetel juhtudel võiks teise riigi kodakondsusest loobumine keeruline olla. Palun veel kord selgitada, mida te peate silmas keeruka, ebamõistliku või raske loobumise alla. Aitäh!
Jah, meie eelnõus on kirjas võimatu, see on antud juhtumeks, millest siin juttu on olnud, ohtlik või ebamõistlikult keeruline. Kõike neid variante, no tähendab, ohtlik on vist lihtsam selgitada, kui tõepoolest inimese elu või tema vabadus satub ohtu, kui ta peaks minema sellesse riiki. Ebamõistlikult keeruline, siin on näiteks toodud näiteid sellest, et see riik võib olla ka vahepeal likvideerinud, mille kodakondad on. Aga ma veel kord ütlen, et meie politsei- ja piirivalveametis kodakondsusalal töötavad küllalt head spetsialistid, kes suudavad, ma arvan, just kaalutlusõigusega ütelda, kas see on ebamõistlikult keeruline või mitte. Siin hakata seaduses seda sõnastama, mis see tähendab, ei ole nagu mõtet, aga kõik need sõnad on ju üsna selgelt, üsna raske kaaluga ning näha siin väravat, et nüüd keegi tõestab politsei- ja piirivalveametile ära, et see on ebamõistlikult keeruline. Ja politsei- ja piirivalveamet on nõus, kuigi me normaalse teadvuse ja mõistusega ütleme, et kulge, see ei ole ju keeruline minge kohale või minge kellegi teise riigi saatkonda. No me tõesti sellega alahindame ikka väga meie politsei- ja piirivalveameti tegevust. Arvame, et see on spetsiaalselt tekkinud inimesed, kes tahavad nüüd seda seadust sisuliselt väär tõlgendada. Ma ei usu seda. Lauri Vahtre, palun. Tänan. Väga valgustav arutelu. Ma tänan vastuseks Lembit Kaljuvee küsimusele. Saime me teada, et teie toetate topelt kodakondsuse omandamist lapsele, kelle vanemad on näiteks üks Eesti ja teine Ühendkuningriigi kodanikud. Aga mis siis juhtub, kui me nüüd selle seadustame ja meil tekib laps, kelle ema on Eesti ja Ühendkuningriigi kodanik ja isa on näiteks Türgi ja Jaapani kodanik? Siis peaks lapsel tulema 4 kodakondsust ja tema lapsel 8, kui ta leiab endale sobiva abikaasa. Mina pean seda absurdiks. Kas see tähendab, et teie toetate absurdi ja kavatsete seda ellu viia? Ei, no hea härra Vahtre, iga mõte võib viia absurdini. Teiseks ma arvan, et taolist asjade puhul, kui me peaksime jõudma see nende sellise eelnõuni, mille siin viitas härra Kaljuvee ja küsis härra Ansip, siis tuleks ilmselt uurida ka teiste riikide praktikat, kus teatavasti topelt kodakondsus enamikus Euroopa riikides on lubatud. Kas seal see asi oleks võinud ammu juba absurdi minna? Milliste sätete koitakse absurdi minek ära? Küllab seda on ka meist niimoodi vanemad ja kauem demokraatliku seadusandusega tegelenud riigid kui Eesti ette näinud, et asi absurdi ei lähe, aga see ei arene niimoodi geomeetrilises progressioonis kodakondsete arv. Ilmselt on võimalik sellised tõkendid panna, kuidas ma ei oska teile öelda, aga ma ei näe siin midagi tohutud keerulist. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, ära juhataja. Lugupeetud ettekandja, minu teada sotsiaaldemokraatid on koalitsioonis Reformierakonnaga. Ja ma küsin, et kas teil on Reformierakonnaga erinev kodakondsuspoliitika ja kas see antud eelnõu väljub koalitsioonilepingus kokkulepituga? Aitäh. Koalitsioonileping on avalik dokument, seal on kirjas punktid, mis käsitlevad kodakondsus. Seal on öeldud, et kodakondsuspoliitika alused ei muudeta. Ma rõhutsin ma ettekandes ka seda, et see eelnõu ei muuda kodakondsuspoliitika alused, vähemalt meie arvates, ja millised muutused on kavas kodakondsusseadusse sisse viia. Selle parlamendi koosse käigus on samuti koalitsioonilepingus võimalik lugeda. Neid oli lisaks sellele, kui ma mäletan, vist veel 2. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Ma lihtsalt täpsustuseks ja kinnituseks, et sa tõesti, et me mõlemad, me kõik oleme ühtemoodi asjast aru saanud, et see, mida Lembit Kaljuvee küsis, see, mida Andrus Ansip küsis, see, mida mina küsisin topelt kodakondsuse kohta, et kas me oleme ikkagi täiesti ühel meelel, me räägime ainult sünnijärgsest Eesti kodakondsusest, millele võiks lisanduda siis mingi muu topelt kodakondsus. Ja et me ei räägi naturalisatsiooni korras saadud Eesti kodakondsusest, millele oleks siis lubatud topelt kodakondsus. Seda me kindlasti, sellist eelnõu me kindlasti esitada ei tahaks. Aga juhul, kui see esimene variant, see sünnijärgne on täpselt see, mida sina ka pooldad, et siis äkki tõesti teekski eelnõu ära või? Aitäh, härra Randpere. Ma siin kõnetoolis ei ole volitatud rääkima ega taha rääkida seda, mida mina pooldan. Aga nii palju, kui ma tean, et sünnijärgse kodakondsuse puhul topeltkodakondsuse lubamine kahtlemata sotsiaaldemokraatides ei tekita mingit vastuseisu. Kaia Iva, palun. Aitäh. Ma sooviksin täpsustada kuulates eelnevaid vastuseid. Te kolleeg Jaak Aavikso küsimusele vastates mainisite, et mis võiks olla need põhjused,
mis teevad väga raskeks kodakondsuseks loobumist, oli teil viide sellele, et riik võib olla likvideerunud. Kas te pidasite selle likvideerunud riigi all silmas Nõukogude Liitu? Aitäh. Ei, kindlasti mitte. Nõukogude Liidu puhul on erinev teised, aga praegu ka liigid likvideeruvad ja tekivad ja nii edasi. Nõukogude Liidu puhul on ikkagi ise kaasus ja Nõukogude Liidu puhul meie kodakondsusseadus, ma arvan, seda ka sätestab. Kindlasti siin selle puhul ei pidanud ma silmas Nõukogude Liit. Barbi Pilvre, palun. Lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Tahaksin ka rõhutada, et Eestis on üha rohkem rahvusvahelisi perekondi ja oleks väga mõistlik seda eelnõu käsitleda ka juba laiema põhjalisena, et see käsitleks ka neid lapsi, kes sünnivad praegu Eestis ja saavad topelt kodakondsuse. Et kui nad on 18, nad on väga raske valiku ees, kas valida Eesti või Ühendkuningriikide Eesti või Soome kodakondsus. Et nende lastel on kaks vanemat ja siin on emotsionaalsed sidemed, aga ka ratsionaalsed valikud. Et soovitaksin kindlasti laiendada seda eelnõu. Aitäh! Vastavalt meie parlamendi töö- ja kodukorrale seda eelnõud laiendada ei saa, kuna see käsitleb kodakondsuseaduse paragrahv 29 muutmist. Minu meelest nende ideede käsitlemiseks, millest siin saalis juttu on, tuleb vaadata vist kodakondsuseaduse paragrahv 1.2 ja seal teha mingid laiendus. Lembit Kaljove, palun. Aitäh, härra juhataja. Hea ettekandja. Ma vabandan, et ma siin toon nagu isiklikke näiteid, aga mul väimes selle Toomas isa tegi Eesti kodakondsuse eksami ära, ta on ameeriklane. Ja noh, tahtis nagu seda kodakondsust hakata isegi vormistama, aga ema isa ütlesid, et noh, et poiss, et kui sa seda teed, et siis kodus on ikka meil väga, väga kurb olla. Et kas sellesse sinu poolt esindatud seadusesse saaks tema probleem ka ära lahendada? Võib-olla ma nüüd aitäh. Kui me räägime topelt kodakondsusest üldse, siis me peaksime ka silmas pidama seda, et veel on ju riike, kes topelt kodakondsust ei luba. Minu teada muide ka, ma ei tea nüüd viimaste kodakondsuse seaduste muutuste põhjal, mida Venema on nüüd ette võtnud, aga minu teada ka Venema ei lubanud topelt kodakondsust. Vähemalt ma mäletan, ja Ameerika Ühendriikides asjad ka päris lihtsad ei ole. Või Rootsis. Tähendab, siin ei ole, siin tekib alati see probleem, et milline siis see teine riik on, kelle kodakondsuselda õigus on, saada Eesti võib ainult oma seadusandlustu siin muuta. Aga antud selle paragrafi puhul jällegi vist, nagu ma ütlen, see teie lapse kaasus sellesse paragrafist panna Eesti ei saa. Aga võib kahe lugemise vahel mõelda muidugi selle üle. Helil Valdor Seeder, palun. Aitäh! Hea ettekandja, te ütlesite, et seadus esitamise üheks ajendiks oli see, et Kohtla-Järve tüdruku isa, tundmata täpselt seadust, võttis kodakondsuse, Vene Föderatsiooni kodakondsusega oma lapsele. Ja nüüd on tekinud probleemid ning me püüame seaduse muudatusega seda probleemi ja olukorda lahendada. Kas sel juhul, kui inimene ei tunne täpselt seadust, on mõistlik seadust muuta või peaks keskenduma hoopis inimese teadlikkuse tõstmise ja seaduste parema tundmisele, pühendumisele, mitte seaduste muutmisele? Aitäh! Aitäh! Tähendab esiteks, nagu ma siit eelmise lugemise materjalidest näen, oli eelmine aastal taolise inimesi vist 23 või lapsi, kelle puhul kodakondsus ära võeti enam vähem samadel põhjustel, nii et see päris üksik juhtum ei ole. Teiseks kahtlemat on teil õigus, et primaarne peaks olema seaduste parem selgitamine inimestele. Ma veel kord ütlen praegu väga kummalises olukorras, kui seadus oleks selge olnud, küllab siis ema võib-olla ei oleks seda passi esitanud ja me üldse seda küsimuset ei teakski midagi. No, me ei maksa elada kogu aeg kahes nagu ruumis. Me peaksime ikka elama ruumis, kus on seadused selged ja neid saab ka rakendada konkreetselt. Aga see on nüüd ilmselt laiem õigus, filosoofiline vaidlus. Mina olen oma parlamendi tegevuses alati lähtunud sellest, et isegi kui on tegemist ühe inimese probleemiga, ja isegi kui me saame selle ühe inimese probleemi lahendada seadusega positiivses suunas, ilma et me midagi teeksime kahju kaas inimestele või Eesti riigile, siis võib tegelda ka seadusmuudatustega, mis ühe inimese olukorra paremaks teha.
Tõnis Palts, palun. Lugupeetud ettekandja, kas teie meelest IRL-i fraktsiooni liikmete küsimustest kõlab läbi väike riigi, väike rahvusriigi julgeolekule tekivad teatud täiendavad riskid? Või teie arvates IRL-i fraktsiooni liikmed tahavad kiusata üksikjuhtumite ohvreid? Ma arvan, härra Palts, et siin on mõlemad tunda. Aga mis puutub Eesti riigi julgeolekule, siis minu jaoks olukord, kus Vene Föderatsiooni kodanike arv Eestis on 20 aasta jooksul kasvanud ja on ületanud praegu ilmselt 100 000 piiri, küll ei ole just väga positiivne Eesti riigi julgeolekule. Siin me peaksime seda küsimust laiemas kontekstis vaatama, kus millised on Eesti riigi julgeolekuohud ja mis tahes võõrriigi kodanike, jällegi ma ei taha siin rõhutada spetsiaalselt Venemaad, mis tahes võõrriigi kodanike massiline arv elamine ühes riigis kindlasti selle riigi julgeolekut ei paranda. Tõnis Palts, palun. Teie vastusest te ütlesite, et siin on mõlemad tunda. Ja. See mõlemad teine pool oli see, et te tunnete, et IRL-i fraktsiooni liikmed tahavad kiusata üksikjuhtumite ohvreid. Seda konteksti, kui IRL eelmine kord hääletamisel ja praegu arutelul tõesti ei taha seda konkreetset juhtumit humaanselt lahendada, ma hästi teistmoodi tõlgendada ei saa. Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole. Ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks põhiseaduskomisjoni esimees Rait Maruste. Austatud juhataja, head kolleegid. Riigikogu põhiseaduskomisjonis oli eelnõu 588 arutlusel kahel korral, teisipäeval 15. aprillil ja teisipäeval 22. aprillil. Arutelu juurde oli palutud Ruth Hannus, Siseministeeriumi migratsiooni- ja piirivalvepoliitika osakonna juhataja, korrakaitse- ja migratsioonipoliitika asekantsleri ülesannetes. Me arutasime seda eelnõud üsna elavalt ja põhjalikult ja leidsime, et probleem on olemas ja vajab lahendamist. Selles ei olnud kahtlust kellelgi, kuid eelnõu juures märgiti terve rida küsitavusi. Sellest on siin juba juttu olnud ja see oli ka komisjoni liikmete tähelepanek, et eelnõu tekst ja selle seletuskiri ei lähe kokku. Teiseks me leidsime seda, et see sisaldab mitmeid hinnangulisi kategooriaid, mis võimaldab täitevametnikele suurt diskretsiooni ehk siis kaalutlusõigust, näiteks nende kategooriate hindamisel, milline seis on võimatu, missugune olukord on ohtlik või mis on ebamõistlikult keeruline. Üks kodakondsuse seadus taolise määratlusi peaks üldjuhul vältima. Kolmas, mida me täheldasime, on see, et tekst hõlmab mitte ainult alaealisi. Ka sellest on siin täna saalis juttu olnud. See ei ole isikutele, kes on alla 18 aasta vanad. See on laiem. Ja veel juhite tähelepanu sellele, et seadus on mõeldud jõustuma tagasi ulatavalt alates 95. aasta 1. aprillist. Meil oli teada seda ja seda selgitas ka proua Annus, et Siseministeerium valmistab ette eelnõule uut eelduslikult paremat teksti, mis hõlmab siis ka keeldu võtta alla 18-aastastelt inimestelt Eesti kodakondsus, mis on saadud siis naturalisatsiooni korras. See eelnõu on praegu kooskõlastusringil ja peaks jõudma vastu varsti meie ette. Eelnõu arutamise tulemusena tehti selline
Järgmised protseduurilised otsused. Et võtta eelnõu täiskogu päevakorda 6. mail, ehk siis täna, see oli konsensuslik otsus. Edasi tehti otsus esimene lugemine lõpetada, selle poolt oli 5 ja vastu 2, erapooletud 1. Määrata muudatusettepaneku tähtajaks 20. mai, see võeti vastu 9 meelselt, ja määrata siis ettekandjaks siin kõneleja. Ka see oli üks meil otsus. Aitäh! Suur tänu! Teil on ka küsimusi, Kristen Michal. Tähe, austatud juhataja, austatud ettekandja. Et minu küsimus tuleneb koalitsioonileppest ja selle täitmisest. Koalitsioonileppesse oleme me kirja pannud punkt 1, et kodakondsuspoliitika alused ei muudeta ja oleme ka kirja pannud selle, et alaealiste vastavad probleemid lahendatakse, mida see eelnõu just kui mõttena võiks käsitleda, aga tekstina päris täpselt ainult ei käsitle. Et kuidas te näete selle eelnõu tuleviku seoses sellega, et siseministeerium on kooskõlastusringile juba saatnud ühe eelnõu, mis seda probleemi siis täpsemalt adresseerib, et kuidas need eelnõud omavahel võiksid suhestuda? Aitäh! Tänan! Ma ei ole veel hetkel näinud selle eelnõu teksti, mis siis peaks siia varsti jõudma. Küll olen kuulnud kommentaari, mida andis nii siseministeeriumist proua Annus kui ka siis siseminister härra Pevkur, et nad püüavad need siin esile toodud puudusi eelnõus kõrvaldada ja lahendada siis ka see algpõhjuseks olnud situatsioon, ehk siis selle konkreetse Kohtla-Järve tütarlapse olukord. Nii et kui see tekst saab meie ette ja me näeme selle sisu, siis saab otsustada, mida sellega edasi teha. Ma usun, et need kaks asja on võimalik ühitada selle sama eelnõu või initsiatiivi raames. Eldar Efendijev, palun. Aitäh, rõist, austatud ettekandja. Eelkõneleja viitas teie poole ja ma kasutan ka seda võimalust ja esitan teile sama küsimuse nagu talle, mis puudutab tagasi valatud nagu küsimust. Miks pärast eelnõus on 1. aprill aasta 95, aga mitte 93 aasta või hiljem. Ja palun ka sisust, sellepärast, et eelkõneleja ei oskanud ka sisust rohkem rääkida, kui on kirjas. Aitäh. Tänan küsimuse eest. Ka mina ei oska seda seletada. Ja ilmselt peaks selle seletus andma siis eelnõu algataja, missugused kaalutlused, argumentid olid selle tagasulatavuse valikul ja just selle kuupäeva valikul. Seda küsimust me tõsatasime komisjoni istungil, aga päris veenvaid selgitusi ei saanud ja meie jaoks on see küsimus endiselt üleval. Aitäh. Mihail Stalnuhhin, palun. Aitäh, härra juhataja. Lugupeetud komisjoni esimees. Esimene küsimus on puht tehniline, ma tahaks teie arvamust teada, kuidas te näete seda õiget lahendit, kui siin seletuskirjas on öeldud, et isik peab tõendama, et mõne muu riigi kodakondsusest loobumine on võimatu ohtlik või ebamõistlikult keeruline. Kas iga isik peaks sellega tegelema iseseisvalt, kas tulevad mingid normatiivsed dokumendid, mingit määrust näeb ka, et millised dokumendid peavad olema esitatud selleks, et seda tõendada. Või näiteks võetakse vastu otsus, et näiteks mõne riigi kodakondsusest loobumine on a priori seotud nende tingimustega ja seal need tõendid võiksid piirduda mingi väga lihtsa dokumendiga. Et kuidas te seda näete? Aitäh. Jah, need samad küsimused olid ka meil. Et kuidas see siis kõik välja hakkab nägema? Selle ohtlikuse, võimatuse või ebamõistlikult keerulisuse peaks tõendama see, kes siis selle argumendiga välja tuleb. Kuid politsei- ja piirivalve ametnikul võib olla teissugune arusaamine, mis on ohtlik, mis on ebamõistlik või keeruline. Ja kuidas teda vastuolu siis lahendada? Kas selleks tuleks vaja välja anda siis mingisugune ohtlike ja keeruliste ja ebamõistlike asjade
mingi loend, kataloog või mitte. See kõik viiks asja tarbetult keeruliseks ja ka vaieldavaks. Ja meie leidsime komisjonis, et selliste määratlemata mõistete kasutamine seaduses, ka kodakondsseaduses, tuleks võimalusel vältida. Ma ei tea, kas me uue seadusega saame selle hakkama, aga ma usun, ma loodan vähemalt, et see uus seadus saab selles osas täpsem ja parem. Siim Kiisler, palun. Aitäh, hea ettekandja. Kas teie hinnangul on täna Vene Föderatsiooni kodakondsusest loobumine ebamõistlikult keeruline? Ma ei tunne praktilist asjaajamist ja ei tea selle käikusid ja ei ole sellega lähemalt kokku puutunud, et ma ei oska seda hinnata. Mihail Stalnuhhin, palun. Aitäh. Lugupeetud ettekandja, aitäh eelmise vastuse eest. Paistab, et te olete probleemist aru saanud komissionis. Aga järgmine küsimus mul oleks selline üldisem, et kuidas see komissionis arutelu käis? Et me tegelikult arutame konkreetsete laste, konkreetsete inimeste probleemi, eks ju. Aga siin saalis juba tund aega läks jutuks üldpoliitilistest probleemidest ja millest küll ainult siin ei räägitud, minimaalselt sellest, mis on teemaks. Kas komissionis arutelu toimus ikka asjalikult või seal läks ka selliseks poliitiliseks lobisemiseks? Aitäh. Me vist poliitilise lobisemisega päris ei tegele, me rääkisime ka päris sellest konkreetsest eelnõust. Mina arvan vähemalt ja me olime selle probleemi raames, kuigi iga eelnõu ja kantud eelnõu on teatud presedent, teatud samm, teatud suunas. Ja seda võrd me siis puudutasime ka natukene ka laiemat teemat, mis siin täna ka saalis küsimuste kaudu tagasi peegeldus, aga põhimõtteliselt me olime selle eelnõu raames ja püüdsime siis mõtestada seda, kui võrd see eelnõu lahendab seda konkreetset situatsiooni, mis oli selle initsiatiivi alge või tõuke jõud. Inara Luigas, palun. Aitäh, austatud ettekandja. Te olete väga suurte euroopalike kogemustega ja teil on teada ja tuttavad väga paljud kodakondsuspoliitika reeglistikud raamid. Kuidas teie arvates Eesti riik Euroopa Liidu ühtses peres, kas Eesti on jõudnud selle nii, et kodakondsuspoliitika peaks muutuma? Aitäh. No, ma teeksin väikse reservatsiooni, et ma neid kodakondsusasju ikka nii väga võibolla ei tea, ma ennast spetsialistiks ja ekspertiks ei pea. Aga ma olen kokku puutunud. Esimene asi tahaksin öelda seda, et see kodakondsus ei ole õigus, vaid see on privileeg. See ei ole kellegi Euroopa inimõiguste konventsiooni järgne õigus, mida on õigus nõuda kohtu kaudu näiteks. See on privileeg, mille andmise tingimused otsustab iga liikmesriik ise. Kuigi seal on välja töötud teatud parameetrid, mille kaudu, siis mille põhjal riigid peaksid oma otsuseid tegema. Ja ma tahan siin kohal üle korvata, et mitmel puhkudel tekib meil segadus asjadest läbi segi rääkimise. Kodakondsus saadakse kolmel erineval viisil. Üks on põlnemise põhine, sünnijärgne, ehk vere kaudu, see on jus sanguinis. See, kes on sündinud ühe riigi kodanikus, saab ka selle riigi kodanikuks. Teine on jus sooli, ehk sünnikoha järgne õigus. Sünnid Prantsusmaal, oled automaatselt Prantsus riigi kodanik. Mitmed riigid kasutavad seda. Ja kolmas tee on naturalisatsiooni korras. Noh, teatud tingimused, elad mingid ajad selle riigi territooriumil, teed ära mõned eksamid ja keelenõuded ja siis saad privileegina selle riigi kodakondseks. Ja seetõttu nendes asjades tuleks vahet teha. Ja Eesti riigi kodakondspoliitika algpõhimõtteks on just see sünnijärgsus ehk põlnemise põhiselt tekkinud kodakondsus. Ja kui me räägime topelt kodakondsus, mida oleks meil mitmetel põhjustel vaja legaliseerida, see puudutaks just sünnijärgseid ehk põlnemise põhjal tekkinud olukordi. Ja ei puudutaks siin
sünni või naturalisatsiooni korras saadud kodakondsusi või siis sünnikoha järgi saadud kodakondsust. Aitäh. Erki Nool, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud kõneleja. Minu küsimus on selline, kui teatud riik keeldub vabastama kodakondsusest ja mis siis sel juhul saab? Noh, näiteks kui Vene Föderatsioon keeldub oma kodanikust vabastamast kodakondsust, et kuidas siis peaks Eesti riik keeltuma? Aitäh. On raske öelda minul seda siin ja käigult. Kõik ne sõltub konkreetselt situatsioonidest, millise isikuga on tegu ja need edasi. Ega meie ei saa teisele riigile mitte mingisugust sundi ju rakendada. Kui ta on pidanud kedagi oma kodanikuks, siis ta peab seda oma kodanikuks. Ja teisele riigil avaldada sundi, et ta peaks siis kellegi sealt oma kodakondsust välja arvama või need edasi, see on võimatu ja seda tehta. Nii et kui keegi riik arvab, et ta ei lase oma kodakondsust kedagi välja, siis ta, see ongi selle riigi suveräänne otsus. Sellega tuleb leppida kohandada oma käitumine vastavalt sellele olukorrale. Aga milline see käitumine konkreetselt on, ma ei oska seda kommenteerida, seda sõltub asjaoludest. Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimus ei ole. Ja ametikaaslased, kas fraktsioonid esindajad soovad avada läbirääkimisi? Kõnesoove on. Palun Riigikogu kõnetooli Eesti, avan läbirääkimised, palun Riigikogu kõnetooli Eesti Keskerakonna fraktsiooni esindaja Jaana Toom. Ma tänan, härra eesistuja. Et kolleegid, mul on mõned märkused seoses sellega, mis siin puldis kõlas. Esiteks väidati, et sellised juhtumeid pole olemas. Seda ütles siis härra Ansip, kui ma eksi, kus täiskasvanud inimene ei saanud, oli väga keeruline tema puhul loobuda tema kodakondsusest. See ei vasta tõele, need juhtumid on olnud. Siis, kui ma töötasin ajakirjanikuna mõni, ma ei tea, 7-8 aastat tagasi, me pikalt kirjutasime ühest naisest, kes parasjagu sai Gruusia kodakondsuse. Ta küll elas siin, aga siis, kui Gruusias olid väga segased ajad, käis kodusõda, siis mingil imekombel jagati seda kodakondsust vasakule paremale, ilma sellet, et inimene oleks seda üldse küsinud. Ja siis oli Eesti riigil hästi suur soov seda daami deporteerida tagasi Tbilisisse, kuna ta väidetavalt oli Gruusia kodanik. Ja sellest kodakondsust seda kodagi lahti ei saanud ja minu teada ei saanud sellest lahti tänini. Kõlasin ka selline asi, et küsimus oli sealt pool saali, kui võid keeruline on loobuda Vene kodakondsusest. Ma olen vist ainuke siin saalis, kes on seda kodagi teinud. Siis kui aastal 2006 Eesti valitsus jällegi eesotsas herra Ansipina, mille eest selle suuret tänud andis mulle kodakondsuse teenete eest, see oli aasta 2006, aga Eesti passi ma sain kätte aasta 2009 alguses. See kirjavahetus oli meeletult pikk, no okei, okay, midagi ebamõistlikud ei olnud, aga siiski see võttis rohkem kui 2 aastat. Ma pidin saada mingisugused kirju, et ma ei ole maksevõlgu Vene Föderatsioonile, seda üks seda kõike. Aga lapse puhul on üldse välistatud. Vene seaduste järgi laps ei saa loobuda kodakondsusest ilma oma vanemateta. Tähendab siis, kui vanem läheb Eesti kodanikuks, siis saab ta teha koos lapsega seda. Teistmoodi pole see võimalik. Mis pani mind väga sügavalt mõtlema, oli see julgeoleku ohtude arusaam, mis tuleb pidevalt IRL-i fraktsiooni ridadest. Võib muidugi spekuleerida selle üle, kas me oleme Krimiga sarnased või ei ole, mina väidan, et ei ole, aga on ju hea sellist rummi enne valimisi seda annan veel lüüa. Aga just paar päeva tagasi vist Inimõiguste instituut isegi korraldas pressikonferentsi, kus rääkisid just julgeoleku ohtudest ja rääkisid hoopis midagi vastupidist. Nimelt härra Kari Käsper väidab, et meie kodakondsuspoliitika on ajast ja arust ja see tuleks revideerida. Igas eelnõus, mis puudutab kodakondsuspoliitikat, on alati üks lause käesolev eelnõu, ei muuda kodakondsuspoliitika aluseid. Et tore küll, aga tegelikult oleks ilmselt vaja muuta. Ja täna selle arutelu käigus me jõudsimegi selleni, et meil on olemas rohkem kui 100 000 topelt kodaniku, sest sünnijärgne kodanik omab just kui faktilist õigust omada topelt kodakondsust ja naturalisatsiooni korras kodakondsuse saanud ei oma, mis tegelikult jagabki meie kodanike nii-öelda esimese ja teise sorti kodanikeks, mis ei ole päris õige. Jällegi herra Maruste ütlesin puldis väga imeliku asju, et kodakondsus ei ole õigus, vaid privileeg. No ma väga vabandan. Lapse puhul sa seda kindlasti ei ole mitte mingil juhul.
Ma siin käisin mõned nädalad tagasi Tartus ühel debatil lõimumispoliitikast, kus olid kohal ka härra Mihhail Lotman ja ajalooline David Vseviev, ja siis moderaator küsis seal minu käest, et kuidagi läks selle kodakondsusteema peale, et öelge palun, miks teie laps ei taha pingutada selleks, et saada Eesti kodakondsuse? Mul on üks laps muuses, mitte kodanik. Ma ütlesin, moderaatori käest küsisin, et kuidas teie pingutasite? Vastus oli, ma ei pingutanud, ma sündisin. Aga need lapsed on ju ka sündinud iseseisvunud Eesti Vabariigis. Et miks me neid niimoodi kohtame? See pole õiglane. Ja siin kohal ma tahaks kindlasti avaldada suurt tänu härra Jaak Allikule, au ja kiitus talle, et ta julges selle eelnõuga siia välja tulla. Ja tegelikult see on väga raske. Ja eriti eestlase puhul ma tean, et see on väga raske. Sest ma kujutan ette, kuidas teda nüüd hakatakse tembeldama igal pool. Aga see kompromissi koht, mille me siin justkui saavutame, on nii väike ja nii vähe oluline ja selles on väga kahju. Tegelikult, ma kordan veel kord, meil on aeg ka läbi vaadata selle kodakondsuspoliitika alused, sest riigi julgeolek ongi see, kui inimesed on siin kodakondsusega, mitte ilma. Aitäh! Aitäh! Palun Riigikogu kõnetooli Isamaa ja Res Publica Liidu fraktsiooni esindaja Ken-Marti Vaher, palun! Palun, 8 minutit. Austatud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, nimetatud eelnõu kindlasti muudab Eesti kodakondsuspoliitika põhialuseid ja Isamaa ja Res Publica Liidu fraktsioon ei ole selle lähenemisega päri. Selle eelnõuga tervikuna on päris suur hulk erinevaid probleeme, mida osaliselt on välja toonud ka siin põhiseaduskomisjoni esindaja. Esiteks eelnõu oma eelnõu sisuna ja selle järel olev seletuskiri räägivad tegelikult päris erinevatest teemadest. Esiteks alaealiste teema, mida käsitletakse hardumusega seletuskirjas, ei ole kaugeltki mitte keskne, kui me loeme selle eelnõu teksti. Eelnõu tekst on oluliselt laiem ja püüab tegelikult kodakondsuspoliitika põhimõtteid muuta märkimisväärses ulatuses, eelkõige ka tagasi ulatuvalt alates 95. aasta 1. aprillist. Ja teiseks püüab ka tuua meid sisuliselt ühe teise riigi, mis on ka siin küsimuste ja vastuste voorus ilmselt välja tulnud toodud Venemaa Föderatsiooni kodakondsuspoliitika pantvangiks, mis samuti ei ole mõistlik. Kui Venemaa muudab oma kodakondsuspoliitikat, siis ei ole kindlasti see aluseks, mille põhjal peaks tegema Eesti seadusandja muudatusi oma kodakondsuspoliitikas. Ja see eelnõu kahjuks aga selle suundumuse tahab seadusandlusse sisse tuua. Nüüd üks tõsiseid probleeme on asjaolu, et sisuliselt tahetakse seada, kui me räägime seletuskirja põhiselt nüüd alaealistest, ehk siis lastest, tahetakse seada siis need lapsed, kelle vanemad on käitunud õiguskuulekalt sisuliselt kehvemasse seisu, kui need lapsed, kelle vanemad on käitunud õigusvastaselt ja on hankinud siis lisaks Eesti kodakondsusele ka Venemaa Föderatsiooni kodakondsuse näitena. See on aga õigusriigis põhimõtteliselt absurdne lähenemise nurk. Eesti riik on teinud viimase 20 aasta jooksul märkimisväärsed samme selleks, et vähendada Eestis määratlemata kodakondsusega isikuid. Nende arv on täna langenud 90 000. Alaealiste puhul sisuliselt ei ole mitte ühtegi tingimust, sisulist tingimust peale selle, et lapsed peavad olema sündinud Eestis. Seega on astutud palju samme, on tehtud võimalikult paindlikuks nende laste suhtes ka Eesti kodakondsuse taotlemine ja viidata siin juures asjaolule, et lapsevanemad ei olnud teadlikud, kui sellisele lapsele võeti juurde näiteks ka Venemaa Föderatsiooni kodakondsus, noh, ei ole päris õige. Ma arvaks, et ühe kodakondsuspoliitika põhimõttest kõrvale kaldumine toob kaasa ka väga tõsiseid probleeme julgeoleku poliitilises aspektis. Ja kui me seletuskirjast loeme ka asjaolu, et riik peaks olema humaanne ja paindlik,
siis tegelikult tänases Eesti riigis me oleme seda ka näinud. Selles samas Kohtla-Järve juhtumis, mida ka eelnõu menetlemisel tuuakse esile, on tegelikult juhtunud ju järgmine. Eesti riik on teinud kõik sammud selleks, et anda lapsevanemale võimalus taodelda Eesti kodakondsust. Selleks on võimaldatud, ta on võetud temaga ühendust, on saadud kinnitus, et lapsevanem tegelikult on huvitatud Eesti kodakondsuse taotlemisest, on asunud õppima eesti keelt. Ja ma arvan, et säärane paindlik ja mõistuspärane suhtumine ka riigi poolt ongi see, mida me oleme kodakondsuspoliitikaga ette näinud. Ehk siis me suuname määratlemata kodakondsusega isikud taotlema Eesti kodakondsust, mitte ei anna neile vastupidist signaali. Kahjuks see eelnõu aga annab vastupidise signaali, tahab anda võimaluse õigus vastaselt käitunud lapsevanematele, et nende lapsel on topeltkodakondsus lubatud, samas kui need lapsevanemad, kes oma last esindades ei ole võtnud oma lapsele teist kodakondsust juurde, on ju kehvemas seisus. Õigusriigile selline lähenemine ei ole omane. Ja võib juurde öelda veel selle, et siin palju räägitakse lapse õigustest, paratamatult alaealise lapse esindaja erinevates menetlustes ka riigis on lapsevanem. Kui lapsevanem teeb selle teadliku sammu, et ta Eesti riigiseadustele vastu seisvana taotleb ka teise riigi kodakondsust, siis see on väga selge teadlik valik, mida on võimalik hiljem pöörata ka tagasi. Me oleme valitsuses teinud hulga kodakondsuse taastamise otsuseid nii eelnevatel aastatel kui ka sellel aastal. Ja just nimelt need on need üksikud juhtumid, mille puhul laps ise on teinud hiljem otsuse, et ta tõesti soovib Eesti kodakondsuse endale jätta ja on selle otsuse teinud teadlikult ka 18 aasta vanuseks saades. Seega, kokkuvõtlelt, see eelnõu püüab tuua esile alaealise probleemi määratlemata kodakondsusega lapse teema, samas eelnõu sisuna tahab reguleerida oluliselt laiemat küsimust. Kahjuks ei lahendada tegelikult mitte ühtegi probleemi, vaid tekitab neid probleeme juurde, muudab Eesti kodakondsuspoliitika aluseid üsna põhimõtteliselt, teeb seda ka tagasi ulatuvalt tähtajaga 1995. aasta 1. aprill. Ja sellest tulenevalt Isamaa Respublika Liidu fraktsioon seda eelnõud ei toeta. Me ei toetanud seda ka põhiseaduskomisjonis. Tegime ettepaneku esimene lugemine mitte lõpetada, lükatas eelnõu tagasi. Ja kordan seda ettepanekut ka täna saalis. Palume esimene lugemine mitte lõpetada seaduse eelnõul 588. Aitüma! Aitäh! Palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Reformierakonna fraktsiooni esindaja Andrus Ansip. Austatud juhataja, austatud Riigikogu! Väitsin, et juhtumeid, kus kodakondsusest loobumine oleks ohtlik või ebamõistlikult keeruline, Eesti praktikas esinenud ei ole. Kinnitan, et 9 aasta jooksul, mil ma töötasin peaministrina valitsuse istungile, ühtegi taolist materjali ei toodud, kus kellelgi oleks kodakondsusest loobumine olnud kas ebamõistlikult keeruline või ohtlik ja seetõttu oli takistatud isikul Eesti Vabariigi kodakondsuse saamine. Nüüd Yana Toom esinedes väitis, et temal on oma ajakirjanduslikus praktikast teada üks juhtum, kus siiski kellelgi oli ebamõistlikult keeruline oma varasemast kodakondsusest loobuda. Ma ei tea, kas see ajakirjanduslik juhtum kunagi on jõudnud ka Eesti riigi asutustesse ja seda juhtumit on ametlikult menetlenud või mitte, kuid ma tuginen oma valitsuse ministri Ken Marti Vaheri kirjale,
oma väites ja see kiri ütleb ühemõtteliselt, et olukordi, kus kodakondsusest loobune oleks kas võimatu, ohtlik või ebamõistlikult keeruline, ei ole siiani praktikas esinenud. Nimetatud kirja on ka Riigikogu seaduseelnõu materjalide juurde lisatud. Kirja on kirjutatud 14. märtsil 2014. aastal, kirja number 1-7/44. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindaja Karel Rüütli. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid! Europarlamendi valimiste eel on räägitud arvukatel debattidel avatumast Eestist, suuremast kaasamisest, tolerantsusest erinevate inimeste ja sihtgruppide osas, koostööst, parimate praktikate importimisest ja eksportimisest. Ka Ukraina sündmuste valguses peame lisaks küsima endalt, kas oleme olnud heaks koduks neile inimestele, kes Eestis elavad, kas oleme osanud neid kuulata ning nende muredele lahendusi leida. Kodakondsusseaduse muutmise seaduse eelnõuga, mis on täna siin saalis esimesel lugemisel, oleme lahendamas reaalset probleemi, mis on seni takistanud tublidel Eesti kodanikel kodakondsus säilitada. Eesmärk on muuta kodakondsuse seadust ühes väikeses punktis natukene inimlikumaks, ilma, et muudaksime Eesti kodakondsuspoliitika põhimõtteid. Rõhutan veel kord, et tahame täiendada kodakondsusseadust sättega, mille kohaselt ei võeta Eesti kodakondsust ära neilt isikutelt, kes tõendavad, et ei saa endast mitte olevatel põhjustel teise riigi kodakondsusest loobuda. Sotsiaaldemokraatidena oleme seisukohal, et olukorras, kus Eesti põhiprobleemiks on kujunemas inimressuursi nappus, on riigi huvides siduda kõik siinsed Eestimast hoolivad inimesed Eestiga ja luua neile soodsad tingimused oma võimete rakendamiseks ja oma tulevikuplaanide elluviimiseks. Kaasaegne ja euroopalik kodakondsuspoliitika on kindlasti üks olulisemaid vahendeid, mis aitab kaasa nende eesmärkide saavutamisele. Antud eelnõu lahendaks probleemi, mille tõttu ainuüksi 2013. aastal pidi riik Eesti kodakondsuse ära võtma 90 inimeselt, kelle seas oli näiteks 23 alaealist. Kusjuures need alaealised õpivad Eesti haridussüsteemis ning riigi hooletusest muutuvad nad oma kodumaal välismaalasteks. Kas riik on kindel, et soovib eemale tõugata need, kes tahavad pidada Eestit oma koduks? Eile esitles Eesti Inimõiguste Keskus oma aastaaruannet inimõigused Eestis 2013, mille koostajad leiavad samamoodi, et kodakondsuspoliitikat tuleks kaasajastada ning sünnijärgsetel Eesti kodanikele tuleks võimaldada topeltkodakondsust ja et kodakondsus ei ole automaatselt aluseks lojaalsuskonflikti tekkimisele ning silmas tuleb pidada, et Eesti rahvusvahelisestub kodakondsusseadusest hoolimata ja üha enam võib sündivatel lastel olla mitme riigi kodakondsus. Samuti välist Eesti põhiseadus Eesti kodanikele mitmekodakondsuse lubamist. Seega on mitmekodakondsuse lubamine kui mitte lubamine jäetud kodakondsuse seaduse tasandile, mida siin kohal soovime muuta inimeste osas, kellel pole võimalik mitmekodakondsust vältida. Lisaks väidab põhiseadus paragraaf 8 lõige 3, et kelleltki ei või võtta sünniga omandatud Eesti kodakondsust, mis on seega vastuolus kodakondsusseadusega. Eelnõu algatajatena oleme seisukohal, et olukord, kus isikule esitatakse riigi poolt nõudmisi, mida ta soovib täita, kuid ei saa seda teha endast mitte olenevatel põhjustel, ei ole kooskõlas ka põhiseaduse paragraaf 10 sätestatud sotsiaalse ja demokraatliku õigusriigi põhimõtetega. Lisaks, kuna nimetatud juhtudel on tegemist laste õigustega, siis kehtiv kodakondsusseaduse regulatsioon karistab last vanemate eksliku tegevuse eest ning rikub ka lapse õigusi. Ja lõpetuseks. Küsigeme endalt, kas soovime luua oma algatustega inimesest mõistmist, kindlustunnet ja lojaalsust. Usun, et ka suur enamus siin saalis saab aru, mis on õige ja klammerdumine endiste togande külge on möödanik.
populistlikud loosungid ja trummipõrin võiks jääda mõne teistsuguse riigikorralduse osaks. See muudatus ei ole ainult probleemiks mitte-eestlastele, vaid ka paljud eestlased leiavad, et tänane kodakondsusseaduse kehtivad regulatsioonid on ebaõiglased. Tänan. Suur tänu. Rohkem kõnesoove ei ole. Sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjon on teinud ettepaneku eelnõu 588 esimene lugemine lõpetada. On laekunud ka teine ettepanek, mille on teinud Isamaa Respublika Liidu fraktsioon. Nimelt siis on järgmine, et erakond Isamaa Respublika Liidu fraktsioon palub tagasi lükata seaduse eelnõu 588 ja alustame selle ettepaneku hääletamise ettevalmistamisega. Head ametikaaslased, panen hääletusele Isamaa Respublika Liidu fraktsiooni ettepaneku eelnõu 588 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 17, vastu 47, erapooletud ei ole, ei leidnud ettepanek toetust. Juhtivkomisjoni ettepanek on, et eelnõu 588 esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõule 588 muudatusettepanekut esitamise tähtajaks käesoleva aasta 20. mai kell 17.15. Sellega on esimene lugemine lõpetatud ja esimese päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikme Andres Herkeli algatatud kohaliku omavalitsuse volikogu valimise seaduse ja Riigikogu valimise seaduse muutmise seaduse eelnõu 607 esimene lugemine. Ja palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Andres Herkel, palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud kolleegid. Meie valimisõiguses on see võib-olla suhteliselt väike muudatus, aga olen seisukohal, et see kõneleb paljust. Ja kõneleb eeskätt sellest, et oleme oma poliitilises süsteemis läinud liiga palju piiramise ja keelamise teed, mitte aga paindlikkuse ja vabaduse suunas. Eelnõu sisu erakondade valimisliitude lubamine nii kohalikul tasandil kui ka Riigikogu valimistel on mõistetav. Tahan osutada siin kohal vaid sellele, et selle tegelikult tagasimuudatuse sisseviimine osutus natukene keerulisemaks sõnastuslikult, kui ma alguses arvasin, mis omakorda kõneleb ilmselt sellest, et oleme läinud liiga palju ülereguleerimise teel. Eelnõu algatades oli meid kaks, ka Juku-Kalle Raid oli tolle, et Riigikogu liige enam kahjuks ei ole. On seisukohal või teadmisel, et kui Riigikogus esindatud neli erakonda mõtlevad täna ümber ja otsustavad seda eelnõu siiski toetada, siis sellisel juhul esimese ja teise lugemise vahel
ilmselt tuleb üle vaadata veel mõned küsimused. See on eeskätt, kuidas erakondade valimisliitude olemasolu korral Riigikogu valimistel lahendada rahastamisega seotud küsimused eeldab ilmselt muudatusi erakonnaseaduses ning teiseks, kuidas käib ka fraktsioonide moodustamine eeldab meie kodu- ja töökorra ülevaatamist. Ehk nii, et need muudatusi, mida selle iseenesest lihtsa asja tagasi pööramiseks teha tuleb, on päris palju. Üks terminoloogiline märkus. Mõiste valimisliit on meil viimasel ajal, ütleme viimase 10 aasta jooksul, kinnistunud eeskätt kohalike valimiste tähenduses ja kodanike valimisliidu tähenduses. Võib osutada, et kuni 90. aastate keskpaigani väga palju ei räägitudki mõistest valimisliit. Siis oli valimisnimekirjade esitamine oluliselt lihtsam kui praegu. Aga oma klassikalises ja ka rahvusvaheliselt levinud tähenduses valimisliit eeskätt on ikkagi poliitiliste jõudude eeskätt erakondade liit. Ja sellest tulenevalt eelnõu terminoloogiliselt eristaks ka kahte erinevat valimisliidu varianti. Üks siis kohalik valimisliit või kodanike valimisliit, vana levinud nimetusena ja teiseks erakondade valimisliit. Rahvusvahelisest praktikast, et kuidas teised riigid teevad. Nagu ma osutasin, me oleme läinud piiramise teed ja kui vaadata Euroopa Liidu liikmesriikide praktikat, siis selline piiramise tee on üldiselt harva esinev. Euroopa riike ühendavast parlamendi teenistujate võrgustiku päringust, tõsi küll, see on tehtud juba mõned aastat tagasi, selgub, et sarnaselt Eestile on valimisliidud keelatud, ma räägin nüüd parlamendi valimiste kontekstis, Taanis, Prantsusmaal ja Luksemburgis, 3 riiki. Rootsi ja Saksamaa puhul on valimisliidud keelatud sisulised, see tähendab seaduse kohaselt võib üldvalimistel kandidaate üles seada erakond. 28 Euroopa Liidu liikmesriigist puuduvad andmed Horvaatia ja Sloveenia kohta. Ülejäänud liikmesriikides on valimisliidud lubatud. Mõnedes riikides kehtivad siin eri reeglid. Näiteks parlamendi pääsemise künnis Slovakkia puhul on valimisliitudel kõrgem kui parteinimekirjadel. Austrias funktsioneerivad valimisliidud spetsiaalse kampaanialiidu nime all, mis tähendab, et valimisliit moodustatakse lähtuvalt kampaania lubadustest ja programmist. Ning kui see on formuleeritud, on võimalik esitada ühine nimekiri. Osutan siin kohal ka sellele, et üldiselt nende riikide puhul, kus on parlamendi valimistel lubatud ainult erakonna nimekirjad ja neid Euroopa Liidus on õige vähe, on erakonna moodustamine imelihtne. Ainus riik nendest nimetatutest, mille puhul osutatakse liikmete või toetusallkirjade piirangul on Rootsi, mis eeldab 1500 toetusallkirja, mitte liiget, vaid toetusallkirja erakonna moodustamiseks. Nii et sellise võrdlusmaterjali järgi see kinnitab minu algset lähtekohta, et me oleme läinud liiga palju piiramise teed ja me võiksime sellest liikuda tagasi suurema paindlikkuse suunas. Vabariigi valitsuse arvamus ei sisalda minu jaoks väga kaalukaid põhjendusi, miks seda tagasi muudatust teha õige ei oleks välja arvatud see osutus, kus on öeldud, et jäikade reeglite kehtestamine on olnud mitme Riigikogu koosseisu tahe. Jah, kahjuks küll.
ja sellega me oleme liikunud liiga suure jäikuse suunas. Ülejäänud väited, mis arvestavad kokku seda, kui kas erakondade valimisliidud on saanud siis, kui nad veel eksisteerisid kohalikel valimistel kõigest häältest 3% või 6%, ei ole väga sisulised, sest isegi kui neid kasutati suhteliselt vähe, ei saa see olla argument nende keelamise suunas. Ja siis on osutus ka Riigikohtu põhiseaduse järelevalve kolleegiumi seisukohale 2002. aastast, mis toonaste vaidluste käigus, kui vaidluse alla sattusid kohalikud valimisliidud kui niisugused, osutab, et jah, kohalike valimisliitude keelamise katse oli ja oleks ka nüüd ilmselt põhiseaduslikult äärmiselt küsitav ja toona lükati see tagasi. Kolleegium ei leidnud seda sama erakondade valimisliitude puhul, osutades siis sellele, et põhiseaduspärasuse probleemi siin ei ole, kuid see väide või see argument ei ütle mitte midagi otstarbekuse kohta. Ja otstarbekuse osas me võiksime valiku suurema paindlikkuse suunas teha. Lõpetuseks ja sellele on ka eelnev seletuskirjas osutatud, olen ma seisukohal, et põhimõtteliselt võiks minna seda teed, et lubada kodanike valimisliite ka Riigikogu valimistel. Seda muudatus siin eelnõu tekstis sees ei ole, aga ma arvan, et see oleks õige suund. Seda tõenäoliselt kasutataks viimase meetmena, kui poliitilised erakonnad mingil põhjusel ei tekita enam valijates usaldust või on jooksnud kuidagi ummikusse, vaja on uusi lahendusi. Selline varuvõimalus võiks olemas olla ja see võiks eeldada sellisel juhul mingi suguse osa toetusallkirjade kogumist, mis võiks olla kindlasti suurem kui erakondade moodustamiseks vajalik. Mis puudutab üldse seda erakondade moodustamise toetusallkirju, siis olen ma neid asju uurides jõudnud ka järeldusele, et see on üks üldiselt Ida-Euroopa riikides ja postkommunistlikes riikides kasutatav võte, mida vanad demokraatiad ei tunne, aga see vist ei puuduta enam selle eelnõu konteksti. Nii väga eelnõu sisu peaks olema edasi antud. Suur aitäh tähelepanu eest. Aitäh! Teil on vähemalt üks küsimus. Teil on rohkem küsimus. Mihail Stalnuhhi, palun. Aitäh, härra juhataja. Lugupeetud ettekandja. Miks te ei taha lubada, et erakondade valimisliidud kannaksid mingit lühikest nime? Võib ju tekkida selline olukord, et istungi juhataja peab teatud aja pärast kuulutama, tulema meie ette sõnadega. Ja nüüd annan ma sõna parempoolse Eesti soolise võrdõiguslikkuse erakonna Eestima paadunud demokraatide partei, Karksinuia parempoolsete sotsialistide erakonna, ühenduse kristlaste ja teistide liidu erakonna ning eelista Eestimaist karsklaste partei liidu esindajale ja siis nimetab näiteks teie nime. Et kas ei ole liiga suur vaev, et äkki paneks mingi lühikese nime, tembeldaks ära ja oleks pärast vähemalt töötempo võimalikult kõrge? Aitäh! Aitäh, härra Stalnuhhin! Soovi korral võite te algatada ka Keskerakonna nimetuse pikendamise nii pikaks, et me loeme seda siin 2 ja 3 minutit ette. Aga mis puudutab valimisliite, siis kahtlemata sellisel juhtumil, kui erakondade valimisliite lubada, peab sisu olema üheselt mõistetav. Ja see tähendab seda, et erakond, mis kuulub valimisliitu, ei saa esitada samal ajal oma nimekirja, ta ei saa kuuluda samaaegselt mitmesse erinevasse valimisliitu ja valimisliidu nimes peavad osaliste nimed selgelt kajastuma. Pigem oleme me kokku puutunud ühe teissuguse probleemiga kohalikel valimistel. Ma mäletan, kui see piirang peale tuli ja kaks erakonda tahtsid ühes Eesti mitte väga väikeses omavalitsuses valimisliitu teha, siis olid nad hädas sellega, et nende nimetusele, mõlema nimetusele, mis ei olnud kumbki liiga pikk, osutavad valimisliidu nime keelduti registreerimast ja nad pidid seda peitma kuidagi teiste vahenditega. Kui aga ühineb Riigikogu valimistel väga mitu erakonda valimisliiduks ja
nad registreerivad fraktsiooni, siis fraktsiooni registreerimisel on võimalik ilmselt minna mingisugusega lühendvarianti teed. Ma ei näe selles nii suht probleemi, see on suhteliselt selline kiuslikult ülestõstatatud probleem. Erki Nool, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud ettekandja. Kas ma saan õieti aru, et selle algatuse eesmärgiks on see, et parteid on pahad, aga valimisliidus osalevad parteid on nagu head? Aitäh. Ei, selle eesmärk kindlasti, et küsimuse eest ei ole selline. Ja need suhtumised, mis siin on levinud, et need hakkasid kusagil nullindate alguses, kui me siin tõesti valimisliitude kaotamiskohalikel tasanditel arutasime ja õiguskantsler Jõks sellesse sekkus. Need suhtumised, et valimisliidud on saatanast või vastupidi, et erakonnad, kui nad on midagi valesti teinud, on saatanast, ei ole kindlasti adekvaatsed suhtumised ja ei vii meie poliitilist kultuuri kuidagi moodi edasi. Antud eelnõu eesmärk on ikkagi erakondade vabaduse ja õiguste laiendamine ja ka poliitilise ühinemisõiguse laiendamine. Aitäh. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud ettekandja. Teie esitatud eelnõu puudutab ainult kohalike omavalitsuste ja Riigikogu valimisi. Miks see ei puuduta Euroopa parlamendi valimisi ja kas te peate vajalikus ka Euroopa parlamendi valimistel analoogset lähenemist? Nagu me teame, praegu Reformierakond ja Keskerakond kuuluvad Europarlamentis ühte poliitilisse perekonda ja siin sisepoliitiliselt peavad nad praegu mängima mängu just kui tegemist oleks kahe erineva maailmavaatega. Ja valijal jääbki praegu mulje, selline eksitav mulje just kui oleks tegemist kahe erineva maailmavaatega ja Reformierakonnal ning Keskerakonnal puudub võimalus minna ühiselt välja ja valijal puudub võimalus neid ühiselt valida. Teie muudatus annaks selle selguse ja võimaluse. Aitäh. Aitäh. Ma pean tunnistama, et kui me seda algatasime, siis me korraks isegi mõtlesime selle peale, aga leidsime, et Euroopa parlamendi valimistel on Eestil ainult 6 esindajat ja valimised on niivõrd kontsentreeritud, et see ei tundunud niivõrd terava probleemina, aga kindlasti härra Seederil on võimalik esitada selle kohana muudatusettepanek, kui me esimese lugemise lõpetame. Ja ma luban, et selle üle võiks, seda võiks iseenesest kaaluda. Et iseenesest märkus, mis tehti, on ju õige. Aitäh. Andrus Ansip, palun. Aitäh, austatud juhataja, hea ettekandja. Ma tahaks jätkata Erki Noole poolt küsituga. Olete oma viimase aja esinemistes olnud suhteliselt kriitiline erakondade suhtes. Kas juhul, kui erakonnad saavad õiguse liituda valimisliitudeks, teie suhtumine erakondadesse leebub? Aitäh. Aitäh. Ma ei arva, et ma olen kriitiline olnud erakondade kui niisuguste suhtes. Ma olen kriitiline Eestis välja kujunenud erakondade kartellisüsteemi suhtes ja erakondade rahastamise süsteemi suhtes, kus sisuliselt on 4 erakonda kasvanud või muutunud riigi erakondadeks ja selle kõrvalt midagi muud üles ehitada on suhteliselt keeruline. Ma arvan, et see muudatus minu suhtumis selles küsimuses ei mõjuta. See suhtumine ei ole kaugeltki nii negatiivne, samas kui see teile tundub. See muudatus lihtsalt poliitilisel maastikul annab rohkem variatiivsust ja rohkem võimalusi. Ja alati, kui on võimalik valida piiramise ja võimaluste rohkuse vahel, siis mina eelistan viimast. Aitäh. Mihail, Tarmo Tamm, palun. Aitäh, ära juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma küsin poliitilisest vastutust peale valimisi. Kui 4 erakonda moodustavad valimisliidu ja nad lähevad koos valimisele, et kuidas ma valijana siis peale valimisse on aru, kes selle jama on kokku keeranud. Mul on tänase peal isegi raske aru saada, et kes on selle jama taga 25 miljonit teede raha maha võtan, kas on Reformierakond või sotsiaaldemokraadid. Kuidas ma valijana pärast aru saan, et kes selle jama kokku keeras? Aitäh. Aitäh. Valijana
Te otsite seda vastutust ilmselt selle poliitilise jõu keskelt, keda te olete valinud, ja täpselt samamoodi võib-olla erakondades erinevaid fraktsioone, erinevaid suundumusi. Eks see on valija taiplikkuse küsimus. Ma soovitan valida neid, kellest te olete kindel, aga paljud inimesed on seda üritanud ka teha ja on pidanud pettuma. See on tõsi. Aitäh. Valeri Korb, palun. Aitäh. Hea kolleegiga, erakonnal on oma põhikiri ja erakondade valimisliidud peavad või panevad välja, et ütleme niisuguse keerulise olukorra, kus kohalikud probleemid lähevad kuskile teisele plaanile ja ma pean sisuliselt valima, miskuse maailma vaatega, ütleme, selle meeskonnas poolt hääletada. Kas te ei leia, see on keeruline lugu valijale? Aitäh! Aitäh, leian küll, et on keeruline lugu valijale, kui väikestes, suhteliselt väikestes omavalitsustes, kus lahendatakse valdavalt kommunaalprobleeme, üritatakse see poliitiline maastik üles ehitada niiviisi, et on väljas erakonnad, mis just nagu peaksid olema ideoloogilised, aga praktikas me näeme seda probleemi, et need kooslused tihti kohtadel ei ole mitte ideoloogilised, vaid on praktilised. Tulenevalt sellest, kes parasjagu on võimul, kes keda on värvanud ja üldse 10 aastat tagasi, kui see kohalike valimisliitude keelamise kampaania oli, siis kohalikel liidritel tekkis tõenäoliselt see tunne, et nad vajavad mingisugust katust ja siis 4 riigierakonda on seda jõudselt pakkunud, aga küsimus oli nüüd, milles see küsimus oli, vabandust. Siim Kiisler, palun. Aitäh, hea ettekandja. See eelnõu soodustab erakondade vahelisi kokkuleppeid, eks ole, ehk siis, mida kohta sina oled kasutanud ohtralt terminit kartellistumine. Et kui siin oli arutusel näiteks näide, et sa arvasid, et Reformierakond ja Keskerakond võiksid teha ühise nimekirja, siis ju kartellistumine süveneb Eestis. Et kuidas seda kommenteerid, et oled sa nõus, et see seaduseelnõu vastuvõtmise korral viib Eestis suurema kartellistumiseni? Ei, aitäh. Mulle tundub, te olete valesti aru saanud, see kartellistumise fenomen on eeskätt seotud ikkagi erakondade rahastamise ja poliitiliste, uute poliitiliste jõudude tekkimisele pandud kunstlike piirangutega. See, et see kuidagi kartellistumisele kaasa aitab, kui erakonnad teevad enne valimisi kokkuleppeid. See mõte on mulle suhteliselt ootamatu, et ma ei saa sellest päriselt aru. Pigem on niimoodi, et kohalikul tasandil, kui ma mõtlen seda, et Eestis väga tihti need loodud valimisliidud kipuvad lagunema. Ja see, vabandust väljenduse eest, aga jaskar, käib tihti peale omavalitsustes, et keegi lepib kellegagi teistmoodi kokku ja kukutatakse mõnd vallavanemat ja tekitatakse uus kombinatsioon. Võib-olla vastupidi see, kui need liidud tekivad enne valimisi, muudavad neid mõnevõrra püsivamaks ja tekitavad kohalikul tasandil stabiilsust juurde. Aitäh. Andrus Ansip, palun. Aitäh, austatud juhataja ja ettekandja. Europarameetri uuringutest teame, et Eesti riigi institutsioonide usaldusväärsused on märgatavalt kõrgemad kui Euroopa Liidus keskmisena. Näiteks valitsuse usaldusväärsus Eestis on Euroopa Liidus 8. kohal. Europarameetri uuringutest teame ka, et Rootsis, Taanis ja Luksemburgis on institutsioonide usaldusväärsused kõige kõrgemal tasemel Euroopa Liidus. Nüüd teie ettekandes selgus, et nendes 3 riigis ei ole lubatud valimisliitude moodustamine erakondade osalusel. Ehk tuleks juhinduda just nimelt nendest riikidest, kus institutsioonide usaldusväärsus on kõrge ja mitte nendest, kus ta on madala. Kas teile ei tundu, et erakondade poolt moodustatavad valimisliidud vähendavad erakondade konkreetset vastutust? Aitäh.
Aitäh! Selles viimases küsimuses on nüüd teatud iva, et seda seost iseenesest, et mis puudutab nüüd neid riike, kus on lubatud ja kus on keelatud valimisliidud ja kuidas Eurobaromeetri uuring, no selleks tuleb terve uuring kokku pannes, et see seos tundub mulle olevat meelevaldne ja nagu ma osutasin nendes riikides, kus on keelatud, on erakondade moodustamine tegelikult tehtud väga lihtsaks, järelikult on väga lihtsalt tõenäoliselt ka nende ühinemisprotsessid ja nii edasi. Jah, see vastutuse küsimus loomulikult teataval määral on, aga mulle tundub, et me oleme seda vastutuse küsimust sellest ajast, kui me läksime jäigemate regulatsioonide ja piirangute teed umbes 15 aastat tagasi. Me oleme sellega läinud natukene liiga kaugele, et lõpuks erakonnad, mis on asetanud ennast sellisesse monopoolsesse staatusesse, ka nende puhul vastutuse küsimus tekib ja lõppude lõpuks on see vastutus poliitikul mingisuguses mõttes ka personaalne, et ma arvan, valijad peavad seda vabalt mõõta saama, kas erakondade valimisliidu kontekstis, valimisliidu kontekstis või erakonna kontekstis, kuidas need kooslused toimivad. Ei saa välistada seda, et ühest korralikust erakondade valimisliidust tuleb palju tegusam kooslus kui mõnest erakonnast, nii et kui me hakkame neid näiteid ajalust otsima, et KMÜ lagunes ja kui Isamaa ja ERSP ühinesid, siis nad moodustasid algselt just nimelt erakondade valimisliidu, siis need tulemused ilmselt sellest vastutuse selgepiirilisusest ja edasisest arengust on päris mitmekesised. Aitäh. Siim Kiisler, palun. Aitäh. Ja ettekandja, ma jätkaks oma eelmise küsimuse juurest. Ma ei saa küll hästi aru, et kuidas saad lahutada rahastamise küsimuse ja muud poliitika küsimused selle eelnõu seaduseks vormumise tagajärgedest, et on ju teada, et kui see saaks seaduseks, siis tulevad ühised valimiskampaanid, rahastatakse ühiselt, ühine hilisem, ka riigipoolne rahastamine sõltub ju sellest valimisliidu valimistulemusest, et see on ju väga tihedalt seotud, et see on ju ühemõtteliselt tähendab nende näiteks parlamendierga kondade suuremat kokkuleplust ja sinu sõna kasutate suuremat kartellistumist. Aitäh! Saan nüüd küsimuse tõstatusest aru. Ma mõtlesin võibolla eelmisel korral vastates pigem kohalike liitude peale, et Riigikogu valimistel ma ei näe praegu seda ohtu sellepärast, et neli erakonda, kes siin esindatud on, vähemalt põhiseaduskomisjonis jäid seisukohale, et nad seda eelnõu ei toeta ja ma ei näe nende puhul ka seda valmisolekut ega huvi, et nemad tahaksid kellegagi valimisliitu moodustada. Küsimus on ikkagi pigem selles, et Eestis on veel erakondi ja praegune süsteem on suunatud sellele, et kui nad ühe, kaks korda on ebaõnnestunud, siis need ei ole enam olemaski. Ja nende puhul mingi selline valimisliidu moodustamine kindlasti võiks olla otstarbe kohane. Aitäh! Tatjana Jaanson, palun! Austatud eesistuja ja kõneleja! Te ütlesite, et praegu Eestis on neli riigierakonda. Arvestades Eesti kodaniku arvu, mitu riigierakonda on Eestis poliitiliselt maastikul oleks optimaalne demokraatia säilitamiseks? Ja kas teil on mõned näidet Euroopa riikidest, mitu erakonda näiteks riigierakonda moodustab üks või teine riik? Demokraatia säilitamiseks ja arenguks on meil vaja kodanike erakondi, mitte riigierakondi. Et selles ongi minu eristuse mõte, et Eesti on liiga palju läinud praegu seda teed, kus
meie erakonnad ei ole enam kodanike erakonnad, vaid riigi erakonnad. Just nimelt rahastamise küsimus determineerib seda kõige selgemalt ja kõige enam ilmestab seda arengut see, et need võrdlemisi suure arvulise liikmeskonnaga erakonnad ei suuda oma liikmed koguda liikmemaks, mis on nagu kummaline. Et selles mõttes ma loodan, et Euroopa Liidu demokraatlikes riikides see riigi erakonnastumine ei ole liiga kaugele läinud. Pigem mõnedes sellistes ülemineku demokraatia riikides kasutatakse mõistet administratsioonipartei. Ja administratsioonipartei on just nimelt selline, mis on vertikaaline üles alla ehitatud ja tugineb administratiivsel ressursil selle juhtimisel kuni ametikohtade jagamiseni välja. Vot see areng on ohtlik. Me vajame kodanike erakondi. Aitäh. Mihhail Stalnuhhin, palun. Aitäh, härra juhataja. Lugupeetud ja sügavalt austatud ettekandja. Mina isiklikult arvan, et iga mees peab oma sõnade eest vastutama ja vajaduse korral neid ka selgitama. Mõnikord lisaküsimus, mis aitab inimesel oma mõttekäiku näidata, võib olla toetuseks või mingiks vastandiks tema ideele. Minu esimesele küsimusele vastates ütlesid sa, tsiteerin, minu poole pöördudes, võite algatada Keskerakonna nime pikendamise iga kell. Et oleks aru saadav, mis tasemel spetsialiste olete, palun selgitage, kuidas üks erakonna realiige saab algatada oma erakonna nime muutmist, kuidas see võib olla tema initsiatiiv ja nii edasi. Need sõnad olid teie suust kukkunud ja ma palun selgitust. Aitäh. Aitäh, härra Stalnuhhin. Mina olen harjunud niisuguste elavate kooslustega, kus poliitilise jõu või seltskonna liikmed alati saavad oma ettepanekud esitada. Ma päris täpselt ei tea, kuidas see Keskerakonnas käib. Aga juude saate juhatuse poole pöörduda. Nii et, no, see oli osutus sellele, et te püüdsite seda kokkuliitmist, pikkade nimede kokkuliitmist naeruvääristada. Tuues ühe näite. No, ka Keskerakonnale võite te esitada neid epiteete ja pöörduda näiteks Edgar Savisaare poole, kas ta on sellega nõus või mitte. Aitäh. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Et minu arvan, et sa oled sa ka olnud viimasel ajal ikka väga kriitiline siin erakondade suhtes, ka täna siin esined ikka. Küll on riigierakonnad, küll on kartellierakonnad, küll on palju raha, vähe liikme maksu, liiga palju liikmeid. Et mul sellega seoses tekis päris isiklik küsimus, et ise ka iljuti erakonna loonun, et kuidas sul selle erakonnaga läheb, et kas liikmemaks laekub ja hakkad kellegi ka valimisliitu tegema, kui eelnõu toetus saab või räägi pisut. Tänan küsimast. See ei puuduta antud eelnõu konteksti, aga kindlasti liikmemaksu laekumine ja liikmemaksu osakaal tegevuste läbiviimisel on suurusjärgu võrra kõrgem kui teie erakonnal. Aitäh! Aitäh! Rohkem küsimusi ei ole. Tänan! Tänan! Palun Riigikogu kõnetooli põhiseaduskomisjoni liige Rein Lang. Suur tänu, austatud juhataja! Head kolleegid, minu ülesandeks on siis edastada teile see, mis toimus põhiseaduskomisjonis seda eelnõud arutades. Põhiseaduskomisjon arutas Andres Herkeli esitatud eelnõud 22. aprillil ja komisjoni koosolekul ei osalenud Isamaa ja Res Publica Liidu liikmed. Nii et sellest ka siis võib-olla nende tänane küsimuste laviin ei olnud ilmselt tuttav see erakond siis algataja mõttekäiguga. Aga Andreas Herkel rääkis komisjonis enam vähem sama juttu, mis ta siin saaliski rääkis, võib-olla selle erinevusega,
et komisjonis ta ütles, et tal on olemas ka ülevaade valimisliitude lubamisest Euroopa Liidu liikmesriikides, aga komisjoni istungil ta neid seda ei tutvustanud, aga see materjal tuli põhiseaduskomisjoni liikmetele nüüd paar päeva tagasi. Et kui on teistel parlamendiliikmete huvi selle materjali vastu, siis Andres Herkel võiks selle kõigile saata. Et täna ta siin saalis ka seda tutvustas. Vabariigi valitsuse arvamus edastas Katariina Kärsten Justiitsministeeriumist ja andis teada, et Vabariigi valitsus seda eelnõu ei toeta. Eelkõige lähtudes sellest, et viimase 10 aasta õigusloome näitab selgelt valitsuse arvates suunda, et liigutakse pigem erakonna kesksete valimiste suunas ja tugevdatakse sellega ka erakondade poliitilist vastutust. Ja valitsuse esindaja selgitas ka, et Vabariigi valitsus näeb erakondade valimisliitude lubamise puhul olulisi praktilisi probleeme. Et kuigi eelnõu autorid on seletuskirjas välja toonud, et erakondade valimisliitusid oleks vaja nendel puhkudel, kus erakonnast tahaksid ühineda, aga pole veel selleks küpsed, siis tekib siin valitsuse arvates hoopiski selline groteskne olukord, et kuidas siis ebaküpsed poliitilised jõud lähevad valimistele koos. Samuti märkis valitsuse esindaja, et eelnõu autorid on jätnud tähelepanuta, et erakondade valimisliitude moodustamisega kaasneb oluline oht erakondade rahastamise läbipaistvusele. Ja viitas siis sellele, et seletuskirjas samuti ei ole piisavalt selgitatud, kuidas erakondade üle täna teostatavat järelvalvet saaks laiendada siis sellistele valimisliitudele. Et komisjon oli kutsunud oma istungile ka Vabariigi valimiskomisjoni, ja Vabariigi valimiskomisjoni esindaja Arne Koitmäe ütles, et nendel ei ole nüüd küll, nende töö ei sõltu sellest, et kas on ühte või teistpidi, et nemad viivad valimised läbi ka sellises olukorras, kus valimisliidud oleksid lubatud, nii et neil ei olnud ei poolt ega vastu argumente siin. Ja sellele järgnes siis väikene diskussioon. Rait Maruste küsis, et mis on siis kogu selles värgis see hea külg, mida erakondade valimisliitude lubamine endaga kaasa võiks tuua. Ja algatajate nimel teatas Andres Herkel, et see annab juurde ühe vabaduse astme. Kõik, mis suurendab paindlikkust ja vabadusi ja võimalusi poliitikas peaks olema soovitatav. Ja Rait Maruste ütles selle peale, et kui kaks erakonda tahavad minna koordineeritud poliitikaga ühtse jõuna valimistele, siis täna ei ole selleks ka mitte mingisuguseid õiguslikke takistusi. Ja siin kõneleja avaldas arvamust, et senine praktika, kõige markantsem praktika valimisliitude puhul on ju ajaloost teada, ehk 92. aastal siis valimisliit Isamaa, mis koosnes kahest, õigemini mitmest erakonnast koosnevast Isamaast ja ERSP-st, mis samuti lagunes parlamendi volituste ajal ja siis KMÜ, mis juba peale valimisi tekitas parlamenti oma, et fraktsioonid ja mõlemil juhul oli tegemist tegelikult valimisliitude lagunemisega ja valijate pettumuses nende tegevuses. Et see pigem ei toeta sellist positiivset kuvandit, mida siis algatajad soovivad selle eelnõuga lahendada. Indrek Saar küsis, et kas nendes riikides, kus on lubatud erakondade valimisliidud, et kas seal ei liigu kogu poliitiline süsteem kaheparteisüsteemi poole ja millele siis algataja esindaja ütles, et tema arvates ei ole see nii, et pigem ikkagi kaheparteisüsteem tekib seal, kus valimissüsteem läheb üle majoritaarseks. Ja ega seda diskussiooni põhiseaduskomisjonis nagu rohkem ei olnudki, erakondade arvamused selles suhtes olid selged. Kuigi siin saalis öeldi, et nüüd 4 parlamendi erakonda põhiseaduskomisjonis ei toetanud seda eelnõud, siis õigem oleks vist öelda 3, kuna 1 ei olnud kohal. Aga menetluslikud otsused olid siis järgmised.
Tehti ettepanek võtta eelnõu täiskogu päevakorda 6. mail, ehk siis täna see ettepanek leidis konsensuslikku toetust. Siis otsustati ettekandjaks määrata mind, ehk Rein Langi, see oli ka konsensuslik. Ja seejärel toimus hääletus, et ettepaneku poolt see eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükata oli 3 kohal viibinud Riigikogu liiget ja vastu 1, ehk siis algatajate esindaja ja erapooletuid ei olnud. Tänan tähelepanu eest. Ja ettekandja, ma tänan teid. Küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised. Palun Riigikogu kõnetooli Eesti Keskerakonna fraktsiooni esindaja Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud kolleegid, et Eesti Keskerakonna fraktsioon antud juhul toetab komisjoni otsust, aga fraktsioon lubas mul siia pulti tulla selleks, et paar lõbusat lugu teile jutustada. Siin nimelt tekkis üks diskussioon, kus puudutati Keskerakonda ja Reformierakonda ja meie olekud siis liberaalide fraktsioonis Europarlamendis. Ma tahaks siis küsijale, see oli vist härra Kiisler, meelde tuletada sellise daatumi nagu 18. jaanuar 2004. Kui mind mälu ei peta, siis teie olite siis Respublika liige. Siis oli veel eraldi Isamaa liit ja Respublika. Ja miks juttu on 18. jaanuarist 2004? Sest tollel päeval kogunes Isamaaliidu volikogu ja võttis vastu pöördumise Eesti rahva poole, kus ta nimetas erakonda Respublika võimul oleva erakonna diktatuuriks, rääkis sellest, millised ohud on Eesti demokraatia jaoks seotud erakonnaga Respublika ja nii edasi. Väga huvitav avaldus, soovitan teil meelde tuletada 18. jaanuar 2004. See ei seganud teil liituda. Te olite mõne väga lühikese aja pärast koos, need samad inimesed, kes ühed sõimasid teist. Aga veel huvitavam lugu toimus 2009. aastal, kohalike valimiste ajal. Üks kord läksin vaatama Irli kodulehekülge ja esimene, mis oli, see oli ettepanek tutvuda Irli kandidaatidega kohalikel valimistel. No, klõpsatasin, tuli välja, et siit saad varsti tutvuda Irli kandidaatide ning maakondlike ja piirkondlike organisatsioonidega, tutvu Irli kandidaatidega. Klõpsatasin veel ühe korra, vaatasin, mis siis Narvas on teil välja pakkuda. Ja oh, sai jummal, tuli esimene nimi. No, tähendab esimene, täitsa esimene. Ta ei olnud esimene, oli keegi Jelena Abramova, aga teine oli Gennadi Afanasjev, kes täpselt sellel ajal oli Vene erakonna Eestis aseesimees. See tähendab, et Irl oma ametlikus koduleheküljes pani endale kirja Vene erakonna Eestis aseesimehe. Nii et kui teie siin hakkate rääkima mingitest põhimõtetest, siis parem tuletage meelde, millega olete ise vahepeal hakkama saanud. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoov ei ole. Sulgen läbirääkimised. Juhtivkomissioni seisukoht on, et eelnõu 607 esimesel lugemisel tagasi lükata. Ja alustame selle ettepaneku hääletamise ettevalmistamisega.
Head ametikaaslased, panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 607 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 48, vastu 1 ja erapooletud ei ole, on eelnõu 607 esimesel lugemisel tagasi lükatud ja langeb menetlusest välja. Head ametikaaslased, sellega on meil teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud, sellega on meil tänane istung lõppenud. Ma tänan teid ja soovin teile jõudu teie töös. Aitäh!